Assalawma áleykum, toyǵa kelgen xalayıq. Ǵawırlaspay, shuwlaspay, sózlerge qulaq salayıq. Qaraqalpaq xalqında belgili Kegeyli elinde Qazayaqlı ruwınan bolǵan, dańqı jeti jurtqa málim Shádeddin atlı bir bay boldı. Áne, sol bir baydıń Alpamıstay aybatlı, Ernazarday salawatlı, xalayıq hayran qalǵanday, kórgenniń kewli tolǵanday Tursınbay atlı bir ulı bar edi. Áne, endi usılay etip Tursınbayǵa bir táriypti bersek. Aq bolıp kóylek tayları, eldiń kórki xan qızdıń toyları. Kamera, dıbıs, jarıq, mikrofon, kesh jarıq, kórermen, shapalaq. Kóńil kúy, keremet. Bastaymız. Assalawma áleykum. Toylar múbárek bolsın. Mına toyǵa kelgenler bir shapalaq ursaq qalay boladı eken? Tursınbaydıń bir 80 jıllıq yubileyine kelgendey seryoznıy otırsız ǵo. Búgin toy, eki jastıń ómirinde bir márte batqan toy zor ótsin. Tursınbay menen Gúlnara úbirli-shúbirli bolsın, kásibiniń mamanı bolsın, ata-anasınıń aldında aman-saw júre bersin degenler. Bir qol shapalaq, xoshamet, kettik qánekey. Shap, shap, shapalaq, eki jasqa muhabbat, Tursınbay menen Gúlnara, toyıń toyǵa ulassın. Toy, toy, toy búgin, Kegeylide toy búgin, toyǵa keldik aǵayin, shapalaqtı urayın. Toy, toy, toy bolsın, elimizde toy bolsın, toylar zor. Raxmet. Basqa tamadalar fonogramma qosıq aytadı. Biraq mına Abbaz degen jigit jivoy qosıq aytadı. Altın sarayǵa jıynalǵan toyshı qáwimge oń qolımdı kókiregime qoyıp, kelgen miymanlardı sıylap, húrmetin ornına qoyıp, basımdı iyip, assalawma áleykum dep sálem bersem, kelgen miymanlar wa áleykum assalam dep bir shapalaq ura ma eken? Assalawma áleykum, wa áleykum. Raxmet. Shapalaq urǵan qollarıńız dárt kórmesin. Shapalaq urǵanlar úyiniń ishi menen usı jıl bayıp ketsin deymiz. Shapalaq urǵanlardıń úyinde egizek, aqlıqlar, shawlıqlar tuwıla bersin. Al, olay bolsa, aw, anaw qattı uradı. Aw, qoysh, aw, boldı, aw, yaqshı. Salamat bolsınlar. Al, olay bolsa, húrmetli xanımlar menen mırzalar, toyımızdıń áziz insanları, quyanıshlı elimizdiń perishteler insanları, toyımızǵa xosh kelipsizler. Áwelem bar, toy basında bárshe miymanlardı sanawlı minutlarǵa óz orınlarınan turıwların ótinish etip soraymız. Sebebi búgin eki jastıń toyı basqasha qılıp baslanadı. Házirde xızmetimizde qaraqalpaq eliniń jas talantlı wákilleri, yaǵnıy Allambergen baqsı menen Azamat degen jırawımız bar. Usı eki jigit ózgeshe qılıp, ózgelerden ózgeshe bolsın dep, eki jastıń toyın ózgeshe qılıp baslaydı. Olay bolsa, bir orınlarımızdan turıp alamız, húrmet, xoshamet penen, bir-birimizdi húrmet, sıylasıq penen orınlarımızdan bir turıp alsaq, men mikrofondı qaraqalpaq eliniń súyikli perzentleri Allambergen baqsı menen Azamat jırawǵa tapsırayın. Marhamat. Assalawma áleykum, toyǵa kelgen xalayıq. Ǵawırlaspay, shuwlaspay, sózlerge qulaq salayıq. Qaraqalpaq xalqında belgili Kegeyli elinde Qazayaqlı ruwınan bolǵan, dańqı jeti jurtqa málim Shádeddin atlı bir bay boldı. Áne, sol bir baydıń Alpamıstay aybatlı, Ernazarday salawatlı, xalayıq hayran qalǵanday, kórgenniń kewli tolǵanday Tursınbay atlı bir ulı bar edi. Áne, endi usılay etip Tursınbayǵa bir táriypti bersek. At bolıptı biyin kóylek tayları, eldiń kórki xan qızdıń toyları. Búgin Tursınbaydı aytsaq táriyplep, qosshı jigit ashıq mine jaydarı. Áne, endi Tursınbaydıń táriypin esittińiz. Belgili qaraqalpaqtıń áyteki urıwınan haslı palwan Maylıbaydıń qızı. Erni juqa qaymaqtay, awzı sulıw oymaqtay, kishipeyil, keń kewil Gúlnaraǵa bir táriypti bersek. Aydan alınǵan jılwa, aydan alınǵan jılwa, kózleriń uqsas nurǵa, peyiliń onıń biypatpa, gózzal sulıw Gúlnara. Aw, aq jawlıǵı basında, aq jawlıǵı basında, jup qos tawrı qasında, máńgi bolǵay bul baxtıńız ashıq aspan astında. Toyǵa kelgen xalayıǵı kútip alıń qostardı, Qol shapatlawlar, xoshametler astında búgingi toyxanamızdıń baxıtlı jasları, ázizler, óz orınlarımızdan turamız. Qol shapalaq, xoshamet, Tursınbay menen Gúlnaranı toyxanamızǵa mirát etemiz. Marhamat. Raxmet. Búgingi baxıt keshesiniń baxıtlı jasları sizlerdiń kóz aldıńızda kórinis bergen, álbette, bul Tursınbay hám de Gúlnara boldı. Búgingi toyda mına Tursınbay kúyew balamız betten kelgenleri, Tursınbaydıń toyında aǵayin-tuwısqanlardıń bári keldi me? Tursınbay betten kelgenler, bir shapalaq, xoshamet bar ma? Raxmet. Что-то Tursınbaydıń qonaqları sál серьёзный ma dedim. Mına toyda Gúlnara betten kelgen qudaǵashılar, qudaǵaylar keldi ma? Áne! Raxmet, Gúlnaranıń tuwısqanları ótip ketti. Al, mına Tursınbaydıń aǵayinleri, qap qoydıq ǵo, Tursınbaydıń aǵayinleri! Raxmet, raxmet. Malaqaydı sheshpey otırǵan mına aǵama saw bolsın, kúni menen shapalaqqa turıp otır. Assalawma áleykum, jáne bir márte quyashlı Qaraqalpaqstanımızdıń áziz insanları. Assalawma áleykum degimiz keledi búgingi shadiyana toyımızǵa kelgen húrmetli xanımlar menen mırzalar. Assalawma áleykum, ózleriniń altın hám de qımbatlı waqtın bólip, búgin keshte Altın sarayǵa toyǵa barıp, eki jastıń ómirinde bir márte bolatuǵın jaslar toyına jıynalǵan húrmetli xanımlar menen mırzalar. Elimizde bayramlar bayramlarǵa, toylar toylarǵa ulasıp atqan ájayıp bir sáne. 12-hút, 2023-jıl. Nókis qalasında Altın saray toyxanasında eki jastıń jaslar toyı baslandı. Álbette, men mikrofon janına búgingi jaslar toyımızdı ashıp beretuǵın, búgingi jaslar toyında ózleriniń aq pátiya duwaların beretuǵın quda-qudaǵaylarımızdı, jasúlken aǵalarımızdı mikrofon janına áste-aqırınlıq penen shaqırıwdı baslayıq. Olay bolsa, eń baslı toyımızdıń qudası menen qudaǵayı Tursınbayday perzentti dúnyaǵa keltirip, Alladan sorap, usı kúnge deyin álpeshlep ósirgen Tursınbaydıń ata-anası Shádetdin aǵamız benen Jupargúl apamızdı ortaǵa shaqırayıq, qánekey. Toylarıńız múbárek bolsın. Shádet aǵa, Jupar apa, kelemiz ortaǵa. Aha! Menen Taxtakópir arası, ortasında gúl jaylaǵan qalası. Tanımasa tanısayıq, doslar, ey, biz bolamız Qaraózek balası. Tanımasa tanısayıq, doslar, ey, biz bolamız qaraqalpaq balası. Salamat bolsınlar. Mına qudalar menen qudaǵaylarımız ornınan turıp tilek aytpadı dep hesh elestirmeyik, aǵayinler. Álbette, bul jasúlken atalar, anajanlar bolǵannan soń biz stulchiklerimizdi de tayarlap qoyamız. Búgingi toyımızda óz orınlarına otırıp tilek aytsa, hesh kim qarsı bolmas. Jáne de men mikrofon janına Shádetdin aǵamızdıń qudası menen qudaǵayı, usı shańaraqqa, usı áwladqa iyilip kelin bolıp túsip atqan Gúlnara degen kelinimizdiń ata-anası bar eken. Maylıbay quda menen Venera qudaǵaydı ortaǵa shaqıramız. Marhamat, quda menen qudaǵay, Maylıbay aǵa, Venera apa, kelemiz. Alıslarda júrgen tuwısqanlarım, qaraqalpaq elim bar dep maqtanar. Ózge elde saǵınıp júr doslarıń, tuwǵan jerde bola almay. Saw bolsınlar, salamat bolsınlar. Shádetdin qudamız bar, Maylıbay qudaǵay qudamız da keldi. Endi eki tárepten bir jasúlken aǵalardı jazdırıp edi. Sol eki tárepten hám bir jasúlkenlerdi ortaǵa shaqırsaq, ya, Shádet aǵa? Mikrofon dawısın esitip atqan bolsa, usı shańaraqqa miyneti sińgen, usı shańaraqqa júdá kóp jıllardan beri birgelikte qatnas, úrim-putaq, aǵayin-tuwısqan bolıp júrgen jasúlken aǵalarımız, anajanlarımız bar. Marhamat, mikrofon dawısın esitken bolsa, óz ornınan tursın, ortaǵa jaqınlasın. Turǵanay atlı jasúlken anamızdı, Ziliyxa atlı jasúlken apamızdı, Shınıgúl apamızdı, Ibadulla aǵamızdı, Shınar apamızdı, Mátibay aǵamızdı, Abat aǵamızdı, Kamal atlı jasúlken aǵalarımızdı da ortaǵa shaqırıp qalamız. Toylar múbárek bolsın, kelemiz. Kúni yadsız qalma. Jasúlkenlerimizdiń arasında Murat atlı jasúlken aǵamız hám bar eken, marhamat, Murat aǵamızdı. Jáne bir márte qaytalayıq. Turǵanay apa, Ziliyxa apa, Shınıgúl, Ibadulla, Shınar, Mátibay, Abat, Kamal, Murat aǵalarıńa iyilip, jup sálem ber, kelinshek, dese, aw, oynap aytaman, aw, sálem berejaq ǵo mınaw. Bet ashar emes bul komsomolskiy, házil, álbette. Jasúlken aǵalarımız jıynalǵan bolsa, men usı jerge Murındıq ata menen Murındıq apanı shaqırayın. Batır menen Manzura ortaǵa jaqınlaymız. Maestro, marhamat, kelemiz. Awılǵa da Súgiray keldi dep, ortasında talay-ay sayraǵan. Awılǵa da Súgiray keldi dep, ortasında talay-ay sayraǵan. Sarı samawırım, aq quman, keń dasturxan-aw jaynaǵan. Sarı samawırım, aq quman, keń dasturxan-aw jaynaǵan. Aǵaları eldiń-ay, aman bol. salamat bolsınlar. Jıynalǵan bir qansha mına jas úlkenler jıynaldı ǵoy. Endi mınaw atamızdıń artına ótse qalay boladı? Ya, hámmemiz bir jaqınlap tursaq, bir úydiń balalarınday bolıp, erteń toydıń diskisin kórgende ájayıp bolıp shıǵadı. Jas úlkenlerimiz bir qatar jıynalǵan bolsa, Batır menen Manzura kórinbeydi ǵo. Murındıq ata Batır menen murındıq apa Manzura. Kelemiz ortaǵa, Batır aǵa, maestro. Kóshemizdi toltırıp, arman-berman ótti bir qız. Júrisleri basqasha, maǵan júdá jaqtı sol qız. Kózimdi qızdırdı ma, barǵım keler tez izinen. Meni de jaqtıradı, bilinip tur-aw kózinen. Raxmet. Al, bir jıynalıp alǵan bolsaq, endi mına tamada bala ne aytadı eken dep, mına ele sálemlesip atır ǵoy mınalar. Jańa kórisip atırsız ba sizler sonda? Kúni menen ne qıldıńız? Salamat bolsınlar, aytılıp atqan tilekler Alla dárgayında qabıl bolsın, perishteniń qulaǵına jetsin, júzińiz jadırap, kúlimsirep, eldi xalıqtı jıynap, Shádet aǵam toy berip atır. Ata, toyıń oń bolsın. Áwmiyin. Napor menen sóyleydi eken, e, aǵam? Áwmiyin deydi. Shádet aǵa, búgin mına Tursınbayjannıń toyı. Toylar qutlı bolsın. Áwmiyin, aytqanıń kelsin. Áwmiyin. Raxmet. Shádet aǵa, búgin balańız Tursınbay, siziń neshinshi balańız? Birinshi balam. Birinshi balańızdıń toyı Kegeylide bolmaǵan, nomer один, zor toy bolsın ba, ya prostoy bolıp ótsin ba? Zor toy bolsın. Zor toy bolıwı ushın, Shádet aǵa, hámme zatqa tayın ba? Tayın. Shapalaq urıp. Molodec. El bilgen til biledi deydi, aǵa. Endi mınaw qaysı tilde soraw bersem, sol tilde juwap beriń. Shu toyning zo'r bo'lib o'tishi uchun Shadet akamiz hamma narsaga tayyormi? Tayyor. Ol eshki bele. Al, aǵayin, osı toydıń keremet ótiwi ushın búgingi baslı quda, aq túyeniń qarnın jayıp, eldi xalıqtı jıynap toy berip atqan Shádet kókem barlıǵına dayın beken? Dayınman. Молодец, красавчик. Сегодня незабываемый, прекрасный день. Там стоит твой сын Турсунбай и Гульнара. А вы готовы? Готовы. Today is the best day in our life because today Tursunbay and Gulnara's wedding party. Are you ready? Yes. Yes. Bay-bay! Qoyıp tur. Koreyskiydi bilmeyseń, hesh kim aytpań. Koreyskiydi bilmeydi. Shishi watıń, ne ńo? Shi watıń, e, Tursın, e, ńo. Shishi wata. Ixwa. Bay-bay! Alla razı bolsın. Minekey, aǵayin, eldi, xalıqtı jıynap toy beriw ańsat emes. Usınday kúnde perzentiniń toyın kútip, Alladan soraǵan kúnimiz búgingi kúnge buyırǵan eken. Eń toydıń basında usı jas úlkenimizden baslaymız ba? Jas úlkenimiz Shádet aǵamız eken. Shádet aǵamnıń toyı oń bolsın degenler bir shapalaq, qoshemet ursın, qánekey. Al, mine, ózim qattı quwanıshtaman. Balam menen qızımnıń toyı ótip atır, toyları toyǵa ulassın. Keleshekte úlken xojalıq bolıp, ómir jasları uzaq bolıp, densawlıqları kúshli bolıp, jıyǵan-tergeniń bári ósip-ósip aytqanday. Keleshekte úlken xojalıq bolıp, ónip-ósip, aqlıqlarımız kóp bolsın. Hám toylarda toylarǵa kúlip-oynap, balalarımız hám júrsin. Hám bizlerdi hám jetkersin. Solardıń quwanıshı menen bizler hám ele jasay bergenbiz. Jáne shapalaq, xoshametlerińiz. Shádet jas úlken atamnıń aytqan tilegi Allanıń dárgayında qabıl bolsın. Perishteniń qulaǵına iline bergey, Quda qálese, Tursınbaydan bir emes, egiz aqlıq kórdim, Abbasjan, qayaqtasań dep Kegeylige shaqıra bergeysiz, aǵa. Úyge barsaq, jórgektegi boqqa tayıp jıǵıla bereyik, ya? Quda qálese, usı ekewinen Salıq penen Salıqalı perzent tuwılsın. Sizlerdi hajıǵa jibergendey aqlıqlar tuwılsın. Shádet aǵa, endi bir soraw. Apamız benen birge turmıs qurǵanıńızǵa, bir kópshikke bas qoyǵanıńızǵa neshe jıl boldı? 50 jıl. Shapalaq, 50 jıl deydi. Ańsat emes, 50 jıl ańsat emes, ya. Tursınbay, примерно 49 jıldan keyin mınanday bolasań, inshalla, deydi. Alla razı bolsın, álbette, házil, jas úlkenlerdiń jolın bersin, ómirin bersin deymiz. Quda qálese, aqlıqtıń úylengen toyında usı eki apam menen otırıp, toy toylaw nesip eylesin dep, endi mına jas úlkenlerimiz ókpelemese, mına quda turıptı. Jas bolsa da, minekey, qudalarımız bar. Ya, jas úlken qudalarımızdan, qudalarımızdıń jas úlkeni, er azamat aǵalarımız tilek aytıp aladı, onnan soń anajanlarımızdan toy tilekleri. Marhamat. Al, minekey, búgin quwanıshta toy berip atqan eken. Sol qızımız Gúlnara, balamız Tursınbay. Minekey, eki jas baxıtlı bolsın, Qudayım, sol. Úbirli-shúbirli bolsın. Hámmeńiz kelgenińizge raxmet. Sol. Jaqsı kúnlerde kórise bereyik. Salamat bolsınlar, Maylыбay qudamızdıń da aytılǵan tilekleri Alla bergende qabıl bolsın. Maylыбay aǵa, awırıp turǵan joqsań ba? Ya, ózi sondaysań ǵoy, ya, kúyewiń ózi sonday ma? Qaydan bileyin, asıǵıp turǵanday bolıp sóyleydi eken da. Salamat bolsınlar, qudalar, toylarıńız múbárek bolsın. Al endi eki qudadan toy tilegin esittik. Usı jerde jas úlken aǵalar, jaqınlayıq, bermen, bermen. Malaqayda turǵan jas úlkenim bar. Jas úlken, birinshi mına apalar tilek aytpaydı. Er azamat aǵamnıń jolın kespeyin dep, mine, apamlar otır, mine. Úsh azamat aǵamızdan toy tileklerin esitiwde dawam etemiz. Kettik. Assalawma áleykum, mine, el xalıq. Búgin mine Shamil aǵa menen Maylыбay quda bolıp, mine eki jas baxıtlı bolıp atqan eken, Qudayım. Sol Tursınbay inimiz benen Gúlnara qızımızdıń baxıt toyın toylap atırmız. Baxıtlı bolǵay. Ózlerine ónip-óskey. Densawlıǵı bekkem bolǵay, shańaraqları bekkem bolǵay. Óskey, óngey, hesh waqıtta jamanlıq kórmey, Qudayım. Aldımızda aman júrgey, onıń aldında bizler aman júreyik. Toylarıńız toyǵa ulassın, baxıtlı bolıńızlar. Assalawma áleykum. Minekey, búgin baxıt toyına jıynalıp otırǵan aǵayin-tuwısqanlar, mına Tursınbay jiyenimniń joraları, joldasları, toyǵa xosh kelipsiz. Sol toylarıńız qutlı bolsın. Tursınbay jiyenim, Gúlnara kelin, mine, baxıt toyıńız qutlı bolsın. Qosılǵanıńız benen qosa qarıń, ózlerińizden ósip-ónip, Qudayım, sol biyik shańaraq bolıp jetilisiwińizge tileklespen. Ata-anańızǵa hadal xızmet etiń, eki jaqqa xızmetińiz teńdey buyırǵay. Qudayım, sol shańaraq qurıp atqan shańaraqlarıń biyik bolǵay, keregeleriń keń bolǵay, ishi tolı bóbek bolǵay, jaqsı kúnlerińiz kóp bolǵay, jaman kúnlerińiz joq bolǵay, ırısqı-nesiybeń mol bolıp, mártebeleriń bálent bolǵay, qatarıńnıń aldı bolǵaysań. Qáne, taǵı bir jiyenime bir kishkentay bir duwa da qılıp jibereyik. Qáne, Tursınbay jiyenim, kóter bilegińdi. Ey, shıraǵım, tile tilegińdi. Ey, Alla, usı aytqanım kelgey, perishteler áwmiyin degey. Álhamdulilla, álhamdulillanıń bereketin bergeyseń, qulhu Allanıń quwatın bergeyseń. Ey, Alla, haqtan hayat bergeyseń, áwliyelerden shápáát bergeyseń. Atalarıńnıń, babalarıńnıń árwaqları hámiyshe, Qudayım, qollap-quwatlaǵay. Jortqanda jolıń bolǵay, qıdırata joldasıń bolǵay. Túbiń bir bolǵay, shaqań mıń bolǵay, Qudayım. Qudayım, sol gújimdey sayalı, júzimdey miywalı bolǵay, bolıp, ózlerińnen ósip óngeysiz. Qudayım, sol tórińiz bóbekke tolǵay. Meniń mına tuwısqan jezdem, tuwısqan qız apam, Qudayım, sol aqlıqlardı shayqap, baǵıp, besiklerdi shayqap otırıw nesip etkey. Qudayım, sol baxıtlı bolıń, qatarıńnıń aldı bolıń, toylarıń toylarǵa ulasa bersin. Jezde, ájapa, Qudayım, jaqın kúnlerde Jalǵas jiyenimiz hám qız ákelip, sol qoshalaq bayram semyańda bola bergey. Usı balalarıńızdıń, kelinlerińizdiń ráhátin jezdem menen apam teńdey kórip, usılardan aqlıq-shawlıq súyip, sol quwanıshın kóriwin nesip etkeybiz. Áwmiyin. Raxmet. Tilektiń jartısın ayttım, deydi. Jartısın aytqanda, polnıy aytsań, aǵa, до конца aytadı mına kisi. Raxmet, tilektiń úlken-kishisi joq, deydi. Glavnıy, tórińizdi, boyıńızdı kórsetip, tilek aytıp atqanıńız ushın raxmet deymiz. Ózlerińizdi altın, endi tuwısqanı ǵoy, endi tuwısqanı bolǵan tilek aytadı. Endi keyingi tilek aytajaq insanlardıń qulaqlarına altın sırǵa, kim tilekti az, saz aytatın bolsa, úyiniń ishi menen bayıp ketkey. Usı jıl ulıwma awırmaǵay, qaltasınan aqshası aǵıyıp júrgey, yaqshı ma? Salamat bolsınlar, jáne de bayram toy tilekleri. tileklerin usı jerde Jupargúl apamızǵa, onnan soń mına jas úlken anamız turıptı. Usı jas úlkenlerimizden bir pátiya tileklerin esiteyik. Jupar ana, jaralǵansań meni jaratıw ushın. Jaralǵansań, Jupar anam, bizdi jaratıw ushın. Dúnyanıń álemine tirishilik taratıw ushın. Tursınbay dep uyqı bilmediń, anajan, yadıńda ma tań atıw ushın? Tún uyqıńdı tórt bólgenseń, mehriyban anam, deydi. Áy, aǵayin, mına ómirde kimge qattı kerekligińizdi bilgińiz kelse, azannan keshke deyin telefonıńızǵa kelgen zvonoklarǵa bir qarań. Kim neshe márte zvonok etedi, sizdi kim neshe márte izleydi? Telefonıńızǵa qaraysız ǵo, doslarıńızdan eki yamasa úsh zvonok keledi. Aǵayin-tuwısqanlardan bir ret zvonok kelse keledi, áy, bolmasa házir mına zamanda kelmeydi. Biraq zvonoklardıń ishinde 16 ret, 17 ret, kúnine 20 ret zvonok etetuǵın bul kim? Bul mehriyban anamız. Bul dúnyada ǵarǵa balasın appaǵım deydi eken, kirpitiken bolsa balasın jumsaǵım deydi eken. Jánnetlerimizdi biz uzaq jaqtan izlemeyik, jánnet úyimizde, anamızdıń ayaǵı astında. Hár bir nárseniń barında qádirine jetiw kerek. Usınday shadiyana kúnde Jupar apamnıń aldımızda aman otqanına shúkir etip, bir shapalaq, qoshamet urıw kerek. Janım anam, toyıńız oń bolsın. Ya, marhamat, toy tilegin Jupar apadan esitemiz. Al, mına Tursınbay balamızdıń, Qudayım, Gúlnara qızımız ómir jası uzaq bolǵay, nesiybe baxtı mol bolǵay, Qudayım, el-xalıqtı jıynap atırman, tilekleri qabıl bolǵay, Qudayım, shańıraǵı biyik bolǵay, Qudayım, ósip-ónip, bir túbi bir bolıp, shaqası mıń bolıp, qosılǵan menen qosa qarıp, aqlıq, shawlıq súysin, ármanım joq, men ótip, netkenlerin, Qudayım, baxıt toyın qutlı bola bergey. Hámmege, Qudayım, tilegi qabıl bolǵay hámmeniń, Qudayım. Qudayım, eń toy toyǵa ulasa berip, Qudayım, keyni ubırlı-shubırlı bolıp, aqlıq-shawlıq súygeymen, Qudayım. Hámmeniń tilegi qabıl bolǵay. Hámmeni usınday aǵayinler tilekleri toy-tamashaǵa jetkere bergey, Qudayım. Bárine raxmet, mama. Salamat bolsınlar anajanlarımız, Jupar apa, raxmet. Usı kúnge deyin, usı kúndi neshe kún ármanlap kútkenimiz yadıńızda ma? Tursınbay tuwılǵan waqıtta bir quwanıp edi biziń Shádettan aǵam. Ullı boldım dep, Quda qálese úylendiremen dep, búgin usı kúnge tuwrı kelgen eken. Jupar apa, kúni menen maǵan qarap tursız ǵo. Maǵan bir ústime qaradıńız, maǵan qarap, mınaw qay bala dep, apa, meni tanıdıń ba, tanımadıń ba? Usasıp turıppan birewge, men tanıp turman. Yaq, rası, tanıdıń ba, tanımadıń ba? Tanıp turman. Tanımay tur negizi. Bayaǵıdan meniń betin ashqan men ǵo seniń deseń, ya. Alla razı bolsın, álbette, házil, jáne de bayram, toy tilegen, minekey, jas úlken bir anamız bar. Onnan soń Venera qudaǵay bar, ya. Ekewińiz bir jer jaqınlań da, ekewińiz. Xalıq aytıp júrmesin, mınalar bir-biri menen urısıp qaptı dep aytpasın. Jas úlken anajanlarımızdan jáne de bayram, toy tilegi. Marhamat. Mine, húrmetli miymanlar, búgin mına qızımız Gúlnara menen kúyew balamız Tursınbaydıń qosılıw baxıt toyı bolıp atırǵan eken. Qudayım baxıtlı bolsın, ómir jasları uzaq bolsın, densawlıqları bekkem bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, xızmetleri eki jaqqa teńnen buyırsın. Mına qudaǵayımız toy baslap atırsız, Qudayım oń bolsın, qosqanı menen qosa qarsın, baxıtlı bolsın jaslar. Mine, usı dasturxan dógeregindegi aǵayin, tuwǵan, tuwısqan, jora-joldas, hámmesiniń úyinde usınday jaqsı niyet toylar bola bersin. Kelgenlerińiz ushın raxmet. Qudaǵay, jáne bir márte oń bolsın. Assalawma áleykum, qonaqlar, Qudayım, xosh kelipsiz. Mına qızımız benen balamızdıń baxıt toyına. Qudayım, eki jas baxıtlı bolǵay, Qudayım. Biyik shańaraq qurǵaysız, Qudayım, Alla. Úyińniń tóri, Qudayım, balalarıńa tolǵay, Qudayım, Alla. Jumıslarda tabıs bolıp, hámmeni jaqsı kúnge jetkergey. Quda-qudaǵaylarımızdıń da aytılıp atqan tileklerine raxmet. Ózińizdiń, minekey, jaqsı tileklerińizdi arnap atırsız. Jas úlkenlerden esittik. Jas úlken aǵalardan, anajanlardan esittik. Endi usı jerde jas úlkenlerimizdiń izin basıp kiyatqan, qoyıp tur, mına qudaǵay aytsın dep, er bası menen adamlarımızdı búgingi sıylap turǵan, mine, aǵalarımız bar. Sál jaqınlayıq endi. Er azamat aǵalardan ekewińiz qaldıńız. Murındıq ata menen Murındıq apa, последний aytasız. Arqayın tura beriń, shette tura beriń. Salamat bolsınlar, marhamat, aǵalarımızdan, Murat aǵamızdan toy tilegi. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Xosh kelipsiz. Búgin Tursınbay inimiz, Shada ájaǵam úlken el-xalıqtıń pátiyasın alayın dep toy berip atırıptı. Toylar toylarǵa ulasa bersin, ájaǵa. Inim, Quda qálese, endigi jaǵında úlken, biyik shańaraq bolıp, ózlerinen kóbeyip, úbirli-shúbirli bolıp, kelinniń hám miyneti eki jaqqa teńdey bolıp, hámiyshe quwanıshta, jaqsı kúnde ushırasa bereyik. Quda-qudaǵay, hámmege toylar oń bola bersin. Jańa endi mına tamada da sál zamechanie qıldı. Ózi dúnyada eki adam kóp sóyleydi da, birewi molla, birewi muǵallim da. Sol ushın endi sál azlaw sóyleń degennen keyin sál qısqalaw qıla qoyayın. Xosh kelipsiz. Hámiyshe usınday quwanıshta, jaqsı kúnde kórise nesip ete bersin. Xalqımız tınısh bolsın. Hámiyshe toylarımız kóp bolsın. Salamat bolıń, ey, Murat aǵa, yaqshı tileklerdi bildi. Naǵız ana qara shay demlep, shimishik shaǵıp sóylesip otırǵan adam ekensiz, ya. Salamat bolsınlar, jáne de bayram toy tileklerin. Jas úlken, aw, bere jaqpan ǵo so. Aw, jas úlken aǵalarımızdan toy tilegi, marhamat. Mınaw sorap alǵanday boldı-aw, ya. Mine, assalawma áleykum, húrmetli aǵayinler, búgingi toyǵa jıynalǵan ulıwma xalayıq. Qudayım so qádemlerińizge gúl pitkey. Qudayım so búgingi waqtıńızdı ayamay kelgen hámme aǵayinler úylerińizge bassaq kelsek, toylarǵa, jaqsı kúnlerge basıp kelsek, eń birinshi sonı aytajaqpan. Tilegim, Tursınbay, Gúlnara, baxıtlı bolıń. Qaraqalpaqstandaǵı eń joqarı, eń alǵa, eń aldıdaǵı shańaraǵı biyik hám tatıw semya bolıp jetisiń. Qudayım so Shadaddin aǵa menen Jubar sizlerden kóp uzamay, hámmeniń tilegi, ata-ananıń tilegi, Quda qálese bir ullı bolıp, Qudayım so uzaǵına quwantqay. Qudayım jaqsı kúnler kóp, hámmege barsaq kelsek toyǵa barayıq, zamanımız tınıshlıq bolǵay, toqshılıq bolǵay, dáryamızda tasqınlıq bolǵay. Basqa ne aytamız? Sol mına xızmet etip atqan mına Altın saraydıń jigitlerine de, mına baslawshımız Abbazǵa da Qudayım jaqsı neler órley bersin. Jaqsı kúnlerde kóp amanshılıqqa. Al, toy toyǵa ulassın. Raxmet, saw bol. Mına Kegeyliń adamları eken, sóylegenińizden bilinip turadı da. Hámmesi prostoy, ápiwayı birewlerge usap. Al, húrmetli dep turmaydı. Júregi kórinip turadı anaǵı tamaǵına qarasań. Kegeyli, sen meniń janımsań. Kegeyli, sen meniń jep otqan nanımsań. Kegeyliniń toyın basqaraman dep mashina aldım. Kegeyliniń toyın basqaraman dep úylendim. Kegeyliniń toyın basqaraman dep bayıdım. Kegeyli, toylar oń bolsın! Azar azar, kader bize ne yazar? Salamat bolsın. Kópshilik qoy endi, ara-tura sóytip aytıp turmasań bolmaydı deydi-aw. Házil, jáne de bayram toy tileklerin usı jerde jas úlken anajanlarımız bar, minekey. Mına eki kók kóylek penen mına, ya. Murındıq atası, murındıq atası menen apasına отдельно мощный qılıp eń aqırında beremen, sizler odan aldın bir tilek bildirseńiz, marhamat, jas úlken ájapalardan toy tilekleri. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Búgin mine jezdem menen ájapam el-xalıq jıynap toy berip atqan eken, toyı qutlı bolsın, toyı toyǵa ulassın. Mına inim menen kelinim baxıtlı bolsın, qosılǵan menen qosa aǵarsın, úbirli-shúbirli bolıp, eki jaqqa teńdey xızmeti buyırsın. Kegeylige bir belgili shańaraq bolıp jetilsin, baxıtlı bolsın. Minekey, mına ájaǵamız benen kishemizdiń búgin balasınıń ómirindegi eń quwanıshlı baxıt toyı deydi ǵoy. Usı eki jaslar bir dúnyadaǵı eń baxıtlı kelin kúyewler bolıp jetilise bersin. Qudayım ózlerine ósip-ónip, bir keleshekte úlken maman kásip iyeleri bolıp jetilsin. Mına jerde otırǵan qarakóz jas úlkenlerimiz, jas kishi kelinler degendey, mına inilerimiz, hámmesi aman bolsın. Sol qay waqıtta kelsek hám tek toylarına kele bergeymiz, toyda ushırasa bereyik hámme waqıt. Assalawma áleykum, bárshe miymanlar. Mine, búgin ózimniń tuwısqan inim, bawırımnıń toyı. Quwanıshımnıń shegi joq. Tursınbay inim, Gúlnara kelinim, baxıtlı bolıń. Hámme waqıtta usı shańaraǵıńızǵa barsaq, jaqsı niyet toy dep barayıq. Usı shańaraqta bárqulla jaqsı niyet toylar bolıp bolsın. Baxıtlı bolıń. Hámmeńizdiń shańaraqlarıńızda da usınday jaqsı niyet toylar kóp bola bersin. Raxmet hámmeńizge. Assalawma áleykum, búgingi toyxanaǵa jıyǵan miymanlar. Búgingi toy sebepshileri Gúlnara, Tursınbay, qurıp atqan shańaraǵıńız bekkem bolsın, keregeńiz bekkem bolsın. Dúnyadaǵı eń baxıtlı semyalardıń biri bolıp jetilise bergeysiz. Endigi jılı Qudayım úbirli-shúbirli bolıp shashıw toyları bolǵay. Hámme waqıtta barsaq shańaraǵıńızǵa jaqsı niyet toylarda bolǵay. Kelgenlerińizge de, miymanlardıń hám úyine jaqsı niyet toylarǵa bara bereyik. Baxıtlı bolıń. Ya, raxmet, toydı basqarıp turǵan men ǵo, mikrofondı aytıp ma dep izlep ketedi da. Men qaldım mına jaqtan, aha dep. Álbette, házil, mına jas úlkenlerimizdiń barlıq aytılıp atqan tilekleri Alla degende qabıl bolsın. Jayılıp baratırmız ǵoy, kitay jaqınlap turayıq, mına eki kók kóylek ashpası, bir-birimizge jaqınlap turayıq. Kúni menen Kegeyli, Kegeyli dep atırmız ǵo. Kegeyliniń qay eri? Bákir Kárimberdiev sovxoz. Kúyip iship pe? Shoqtaranǵı. Urıwıńız neli? Shádet aǵa, neli bolasız? Qazayaqlı. Qazayaqlı. Jopar apa. Shomaq destim, Shomaq. Qazayaqlar keldi ma? Настроение joq pa den? Qazayaqlar keldi ma? Degende bir hop dep, ya. Seniń altın gúl, ey, Qazayaqlı deydiler haslı zatıńdı. Raxmet. Salamat bolsın. Men ózim ákem kegeylishi, Inglis degen jerdenbiz, aǵayin. Sonlıqtan men hám sizlerdiń toyıńızda sóytip erkin sóylep turǵan bolsam, ayıp etpeń. Aralap awıl-aymaqtı, haw, aralap awıl-aymaqtı, biziń Batırday murındıq ata saylaptı. Qasına Manzura degen murındıq apa saylaptı dep, minekey, Batır aǵamız benen Manzura kishemiz ortaǵa jaqınlasın, eki jasqa degen toy tilegin Batır murındıq atadan esiteyik. Marhamat, kelemiz. Assalomu alaykum, hurmatli davra qatnashchilari. Avvalambor, mana to'ylar qutli bo'laversin. Doyim bilan chechamni tabriklayman. Kelinlari bilan. Shu Tursunboy o'g'limiz Gulnora qizimizga baxt tilaymiz. Shu qoraqalpoq elindagi eng bir baxtli oilalardan biri bo'lib yetishaversin kelajakda. Sog'chilikda, yaxshi kunlarga, to'ylarga kelaverayik xonadonimizga. Kelinlarimiz qutli bo'lsin, xizmatlar buyursin. Ulim Tursunboyni, qizim Gulnorani tabriklayman bugungi baxt to'ylari bilan. Baxtli bo'lsin, chiroyli hayot kechirsin. Shu. Agar ruxsat bersangizlar, bizlarning kichkina sovg'amiz bor edi kelinga. Salamat bolsınlar. Raxmet, jeńge. Hámmemizde sawǵa bar, sol sawǵanı bereyik dep turmız. Endi orınlarımızda turıp alayıq. Shádet aǵam kúnde toy berip atqan joq. Búgin bir ret toy, durıs pa? Búgingi toy erteńnen baslap Kegeyliniń bazarında, "Óybey, keshe Shádettiń toyı boldı-ay, Nókiste, ya, мощный bolıp ótipti, ya," dep aytıp júrgendey toy bolsın. Ornımızdan turamız. Tursınbay menen Gúlnaranıń qasına barıp, olardı qutlıqlap, bawırımızǵa basıp, mańlaylarınan súyip, súwretke túsiwdi umıtıp ketpeń al. Bul úyge barıp bolıp, baǵana toydaǵı súwretler qáne dep kórip otırasız. Súwretke túsiwdi umıtıp ketpeń. Shádet aǵa, bir ornıńızdan turıń, qáne, ul-qızlar járdem berip jiberedi Jupar apamızǵa. Kelin-kúyewdi barıp qutlıqlap, estelikke súwretke túsemiz. Toy bolsa, Shádet aǵanıń toyınday bolsın. Jiber, qánekey. Kelin-kúyewdi qutlıqlap qaytamız, qánekey. Toylar múbárek bolsın. Qutlı bolsın, haw, oshaq jigit. Toylarıńız, haw, toylarıńız merekege jarasıp tur, nur jamılǵan, haw, boylarıńız. Merekege jarasıp tur, ay, nur jamılǵan, haw, boylarıńız. Haw, ahey, haw, ahaw, haw, ahaw, ahey. Toylar múbárek bolsın. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda yaw shay qaynasın, tórińde aqlıq, shawlıq oynasın, jáne bolsın, haw, toylarıńız. Tórińde aqlıq, shawlıq oynasın, jáne bolsın, haw, toylarıńız. Ey! Salamat bolsınlar, qánekey. Tórińde aqlıq bóbek oynaǵanday bir shańaraqta qutlı qonısta ullı toy baslanıp atır. Kelin-kúyewlerdi qutlıqlaymız, bawırımızǵa basıp, estelik ushın foto súwretlerge túsip alayıq. Anaw sál tıǵılıp atqan bolsańız, ana ortanı ashıp-ashıp jiberiń, mına qızıl dorojkanıń qaptalların, ya, jigitler? Sál-pál ashıp-ashıp jibersek, от души, búgingi toyımızda estelikke súwretke túsip alamız da, jas úlken aǵalarımız súwretke túsip alǵannan keyin óz orınların iyeleydi, biz jaslar toyımızdı toydı baslaymız. Macho. Awılǵa da Súgiray keldi dep, ordasında talay-ay saylaǵan, sarı samawrın, aq quman, eń dastarxan jaynaǵan. Aǵalar, endi-ay aman bol, keldi medet te jırshılar, botaday kózleri jaynaǵan, ey, jeńgelerim de bar edi-ay. Ay, la, la, lo, la, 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 lo, la, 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 lo. Salamat bolsınlar, marhamat, búgin toyımızda ázizler xızmette Nókis qalasında, qala berse Qaraqalpaqstan Respublikasınıń barlıq rayonlarında, barlıq shańaraqlarıńızda, siziń de toyıńızda jaqsı kúnde xızmette bolǵan shıǵar. Atı elde shuwlı Babajanov studiyasınıń professional operatorları, professional fotograflarımız búgin toyımızda xızmette. Babajanov studiyasınıń xızmetleri sizler ushın, ázizler. Toyımızdı jaqsı ótkizemiz, estelik ushın fotosúwretlerge túsip alamız. Babajanov Production. Toylar múbárek bolsın deymiz, marhamat. Macho! Qárekeni Buxara. Babajanov Production studiyasınıń operator jigitleri menen toyımızdı baslandıramız. Toylar múbárek bolsın. Men Qarakeń macho, ortasha красавчик. I'm a nice guy, so don't let me go. Men Qarakeń macho, ortasha красавчик. I'm a nice guy, so don't let me go. Sálem, qızlar, meniń tolıq atım Miradin. Qarakeńge R&B, hip-hop nomer один. Emes, háwesim kelmes, bul eles emes. Qarakeńniń jigitlerine hesh kim kerek emes. Maǵan dushpan kerek emes. Saw bolsın, salamat bolsınlar deymiz. Minekey, Kegeyliden kelgen bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine sanawlı minutlardan soń ájayıp qosıqlarımız jańlaydı. Jası úlkenlerimiz súwretke túsip alǵan bolsaq, óz orınlarımızdı iyelep otırıp alamız. Altın saray toyxanası oficiant jigitleri tort taǵamların tayarlap qoyıń. Házir súwretke túsip bolǵannan soń tort kesiw máresimi boladı. Marhamat, jası úlkenler súwretke túsip bolǵan bolsa, óz orınlarına shıǵarıp salamız. Toylar múbárek! Dárman, dárman, úmit dárman, dárman. Boldım saǵan hayran, etpe meni wayran. Dárman, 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 úmit dárman, dárman. Boldım saǵan hayran, etpe meni wayran. Aytıwǵa batınbay júrek sózlerin, bir-birine qadap ıshqı kóz. Jası úlkenler, raxmet, óz orınlarımızdı iyelep otırıp alamız. Sawǵa-salamlar tapsırǵan bolsaq, endigi náwbet tort kesiw máresimi. Eki jas tort kesip, bir-birine tort jegizip, toydıń basın mazalı tort penen baslayjaq. Murındıq apa, ne qıldıń? Sawǵańdı berip boldıń ba? Sawǵasın berip bolǵan bolsa, tort taǵamlarınıń qasına barıp, Tursınbay menen Gúlnara tort kesip, bir-birimizge tort jegizip qoyamız. Toylar múbárek bolsın! Kózleriń sulıw qálem qas, ózińdey maǵan tabılmas. Unatıp qaldım ózińdi, minezi qırsıq qarındas. Sensiz kewlim jaynamas, izlesem sendey tabılmas. Súyip bir qaldım ózińdi, sen desem sózim tawsılmas. Toy búgin, toy búgin, baxıtlı kúnim. Ómir dárt emes. Biz búgin baxıttan jaynaymız búgin. Biz búgin seni súyemen, sen dep júremen, sen dep júremen, sen dep júremen, seni súyemen. Joq, joq, qosıqlar qáne, ashıqlar qáne, joq, joq. Soq, soq, júregimde tınbay, muhabbatıń sonday, soq, soq. Teńeyseń gúlge, ayǵa eles ol eske, tema basımdı qatırma kutay. Teńeyseń gúlge, ayǵa eles ol eske, tema basımdı qatırma kutay. Ómir dárt emes, drama shárt emes, men Djulietta, al sen Romeo emes. Ómir dárt emes, drama shárt emes, jasaw maǵan. Raxmet. Mazalı tort taǵamları qollarımızda. Marhamat, Tursınbay, Gúlnara, bir-birimizge ómirimiz torttay mazalı bolsın dep ishińizden jaqsı niyetlerdi tileymiz de, bir-birimizge mazalı tort jegizip qoyamız, ya. Seniń atıń kim? Seni deymen, juldız. Seniń atıń kim? Seniń atıń kim? Короче, mınanı ózim usı jerde uslap aldım. Maması bolsa arqayın ne qıla beriń, qasımızda júripti. Al, tort taǵamların bir-birimizge jegizip alǵan bolsaq, tort taǵamlarımızdı óz ornına qoyamız da, shampanskiydi ashatuǵın jigitler bar ma? Tursınbaydıń joralarınan bir jigit shampan vinosın ashıp jibersin, ortaǵa lenta kesetuǵın bir qız kelemiz. Toylar múbárek bolsın! Joralar, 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 oylanıń, oylanıń, joralar. Sizler ushın qosıq aytadı Beruniy qobızı bir bala. Bobur Erenbaev aytar Júshibaev. Sazanda, al sazıńdı, çal, shuqımnan çal, ey. Shampanskiyler tayarlanayman degenshe, krasavica qızlarımız, eki qız kelgen eken. Birewi ózimizdiń, al, salom aleykum. Мощный bolıp turıp edik-aw. Nege aldıń? Endi ózim qarap, ne qılıp atır dep. Ana, ne bar? Sumkada pampers bar, tórtlik pampers. Almastırıp jiber, yaqshı ma? Baǵana úyde sap em. Ne qıl, ash bolıp atqan bolsa, emizip ne qıla ber. Так, tanısayıq, atıń? Ayjamal. Ayjamal. Здравствуйте. Здравствуйте. Молодец. Ты русский понимаешь, да? Да. Да. Молодец. What is your name? My name is Ayjamal. Neshinshi klasssız, Ayjamal? Tórtinshi. Молодец. Tórtinshi klass, angliyskiy jaqsı, bir shapalaq urmaymız ba? What is your surname? My surname Ismetullaeva. Молодец, shapalaq urayıq. How old are you? My old years 10. 10 years old. 10 jastaman deydi, shapalaq. Endi, Ayjamal, what was your home test today? Ey, jan, bilmey qaldı. Alla razı bolsın. Taqmaq aytayıq, kettik. Aq sandıǵım ashıldı, ishinde gúller shashıldı. Ájaǵam menen kishemniń baxıt toyı ashıldı. Qapa bol, aq gúller sizdiki, qızıl gúller bizdiki. Qapa bolmań, qudashalar, endi qızıńız bizdiki. Kózleri qaranı. Qapa bolmań, qudashalar, Gúlnara endi bizlerdiki, arqayın bolıń. Zvonok etip júrmeń Gúlnaraǵa. Ózimizdiki, ya, kishe boldı, ya, aha. Ekinshi qosıq hám bar ma? Молодец, ekinshisin esiteyik. Стали мужем и женою, стали вы одной семью. От души вас поздравляю, счастья искреннее желаю, чтоб в сердцах жила любовь, признайтесь в ней вы вновь. Aldınan bir qız ótip ketpekte, ketpekte. Молодец. Sen bılay sóylegende de sóytip sóyleyseń be? Muǵallim, men keldim, mama, qayaqtasań dep, ya? Напор men sóyleydi ekenseń, ya, sen. Endi mına ózimizdiń, janım de, atıń? Dinara. Neshege shıqtıń? Segizge. Jeti ma, segiz ba? Segiz. Aha, segiz. Dinara, papań qızı, mamań qızı? Ekewiniń hám. Ekewiniń hám deydi, bárin biledi ǵoy, ósip ketken bala. Так, taqmaq aytayıq. Ajaǵa, aqsha beriń, júzim. Ajaǵa, aqsha beriń, júzik alayın, kishemniń qolına taǵıp qoyayın, kishemniń qolı jıltırap tursın, 94-tiń balaları qaltırap tursın. Izi bar deydi, toqta. Izi bar eken. Ajaǵa, aqsha beriń, júzik alayın, kishemniń, yoq. Kúlme, kúlme, shesh, basqası, basqa. Qálemlerdiń ishinde qızıl qálem shıraylı, jigitlerdiń ishinde meniń ajaǵam shıraylı. Qapa bolmań, jeńgejan, siz onnan da shıraylı. Toyla-toya oq shatadı kúyew joralar, jıynalırsa ashıqlar. Ya. Úshinshisi. Úshinshisi. Júregi ázziler bolsa, ásten toyxanadan shıǵıp ketiwińizdi másláhát etemiz. Júregi kótermeytuǵınlar bolsa, iltimas, ásten shıǵıp ketiń. Úshinshisi. Sen qızıń ba? Otır. Qatınlardıń jumısına aralaspa, otsa, otır. Keyingisi. Limon, limon deydilar, limondı hámme. Akam bilan yangamni semishkalar deydilar. Shapalaq, shapalaq! Raxmet. Bizler kelgenshiden sóytip qattı sóyleymiz, al, elestirmeń. Qattı sóylegenimiz benen kózimizde hesh qanday dıǵımız joq. Al, onda eki qız taqmaqtı zor ayttıńız. Endi ekewińizdi jarıstırayıq. Kelin-kúyewdiń qasına deyin kim jaqsı oynap bara alsa, soǵan sawǵa bar. Jupargúl apam чистый material beremen dedi, jańa ayttı, ózi ayttı. Tayın bolsaq, eki qız oynap kettik. Muzıka, jiber! Моя королева, кара-королева, сияешь ярче звёзд, ты моя комета. Королева, моя королева, похожи мы с тобой, как земля и небо. Jıltıraq kóylegiń kózdiń nurın aldı, nazlanıp sóylediń, jaqsı kórip qaldım. Oyımda bir soraw, nege qaramadıń? Kewilim bar-aw, saǵan ayta almadım. Jaynaǵan juldızǵa teńegim keledi, ózińe, sulıwım. Salamatlıq tileymiz. Marhamat, lentalarımız kesildi, tort taǵamları kesildi. Onda bolsa, Tursınbay menen Gúlnara ornıńızǵa barıwǵa ele sál ertelew me dedim, Tursınbay, kelin-kúyew. Orınlarımızǵa otırıwǵa ele erte, sebebi toydıń basında ózińizdiń ótinishińiz bar edi. Anajanlarımızǵa sawǵa berip jibereyik, Abbaz, degen edi toydıń basında. Sonlıqtan men Tursınbaydıń anası Jupar apamızdı ortaǵa shaqırayın. Gúlnaranıń anası Venera apamızdı, sol eki anamızǵa kishigirim bir sawǵamız bar. Toydıń basında aǵayin-tuwısqannıń kózinshe bir sawǵalarımızdı berip jiberetin jerimiz bar. Jupargúl apa menen Venera qudaǵay apa, kelemiz ortaǵa. Toylar múbárek bolsın. Maestro, marhamat. Qundaǵıńnan shıǵa salıp, dúnya quwıp, kókke baǵıp, ishi-bawırıń otqa jaǵıp, ana, seni muńǵa saldım. Qonaq jaylarına bolsa shaqırıp jiberemiz, marhamat, Jupargúl anamızdı. Tursınbayday jigitti dúnyaǵa keltirgen anajanım Jupargúl apam qayaqta? Teristamǵalı urıwınan, minekey, Jupargúl apamnıń perzentiniń búgin toyı. Kelemiz, Jupargúl apa, ortaǵa, Venera qudaǵay apamız hám ortaǵa kelsin. Eki anamızǵa tayarlap qoyǵan kishigirim sawǵamızdı tapsırıp alıwǵa ruxsat soraymız. Kelemiz, anajanlar. Balam ushın barın tóktim, qızım ushın qırdan óttim. Ana, esten shıǵıp kettiń, keshire alsań, keshir, ana. Qoynım toldı tabıslarǵa, jıǵa almadım aǵıslarda. Sen sebepli jarıslarda. Raxmet. Tursınbay, ózim kel dep aytaman. Sál asıqpań endi. Qayaqqa asıǵamız? Qayaqqa asıǵa beremiz, ya? Hámmemiz asıǵıs, bilesiz ba? Bir kúnniń ishinde 24 saat bar, biraq mına biz bende asıǵamız da júremiz ǵo. Qayaqqa asıǵıp atırmız? Aw, bararmız. Hámmemiz hám bir Allanıń bendesi, áytewir, buyrıǵan keshinen bolsın, hámmemiz hám baramız, biraq házirgi zamannıń adamları ózi sonday, Jupargúl apa, asıǵıs bolıp ketken ǵo. Bayaǵı yadıńızda ma? Bayaǵı zamanlar onday emes edi, bir 15 jıl artqa taslayıqshı. 15 jıl aldın qanday edi? 15 jıl aldın adamlar bazardan eki adam úyine shimishik shaǵıp sóylesip qaytatın edi. Ya, sonday eki adam asıqpay júrip sóylese, házir kóshede sóylesip júrgen adamdı kórmeyseń ǵo. Hámme hár jaqqa asıǵamız. 15 jıl aldın yadıńızda ma, úyde bir televizor bolatın edi. Góne televizor, qaptalı aǵash, ekranı aldıǵa shıǵıp turatın edi. Qulaǵınan burap telekanallarǵa qoyatın edik. Qulaǵı túsip qalsa, ploskogubctı tıǵıp qoyatınlar bar ma edi? Izolenta menen orap. Sol waqıtlardı qattıǵa bir saǵınamız, waqıtlar. Keshki saat 9dan 40 minut ótkende Qaraqalpaqstan teleradiokanalınıń kino bolatın edi. Sol kinonı úydiń ishi menen otırıp kóretin edik dasturxannıń basında. Papam, mamam, apam, bárimiz. Al házir ne? Házir úydiń ishi menen jıynalıp kino kóriw túwe, úydiń ishin kóriwge waqtımız joq bizlerdiń. Qattıǵa basa-bas bolıp ketkenbiz bizler. Ata-anamızǵa bayaǵınıń bayaǵı dey beremiz. Bayaǵınıń adamları jaqsı edi. Azanda turıp ata-anasına sálem beretin edi. Al házirginiń adamları azanda turıp telefonına sálem beretin boldı. qáte bolsa aytıń. Bayaǵıda, apa, táńir sálemi degen nárse bar musılmanlarda. Ol ózbek, túrkmen, tájik, qaraqalpaq emes, azanda turıp, "Apa, aman jatıp turdıńız ba?" deytin edi bayaǵıda. Házir onday zat joq. Házir kózińdi uqalap ótip keteseń mamańıń qasınan, papańıń qasınan. Yaq, bizler uyqıdan tura sala birinshi bolıp telefondı alıp, telefonǵa sálem beremiz. Shay iship otırsaq hám telefon, awqat jep otırsaq hám telefon, mashina aydap baratsaq hám telefon, sabaqta da, jumısta da, hámme jerde telefon. Gáptiń uyatı joq, hájetxanaǵa da telefon menen kirip ketetinler bar eken aramızda. Azannan keshke deyin 24 saat ustap júrgen telefonımızǵa anajan degen nomerden zvonok kelse, geybir waqıtları almaymız. Hámme óziniń ishine bir soraw bersin. Ótkende otırıspaqta otırman da, Jubargúl apa. Bir balanıń telefonı shıńǵırlap atır. Mamasın soxranit etip qoyıptı, "Anajanım" dep. Qaptalına eki júrek penen soxranit etip. Biraq sol anajanısınan zvonok kelip edi, alǵan joq zvonogın. Qaptalın bir ret bastı da, tım-tırıs boldı telefon. Aqıllılıqqa salıp ayttım men hám. Aw, mamań ǵo, alıp jibershi. "Allo, mama, Aydostıń úyindemiz, házir otırıspaqta edim, birazdan qaytaman, arqayın otıra ber" deseń, arqayın boladı ǵo desem, "Men mamamnıń telefonı menen joralarımnıń kózinshe sóylesiwge uyalaman", deydi. "Mamamnıń dawısı telefonda qattı shıǵıp ketse, balalar ústimnen prikol taslaydı. Qoyshı, sol mamasınıń balası mamasınıń aytqanın qıladı, elege deyin mamasınan ruxsat soraydı." Men ayttım, onday jorańnıń kereginen joǵı, onday dos kerek emes, ol dos emes sebebi. Sen shúkir et, zato seniń anań bar. Sen shúkir et, zato seni bir adam izlep atır. Sen shúkir et, sebebi sen bir adamǵa kerekseń. Hár bir nárse, mına ómir, mına jer hámmemizdi máńgi kóterip turmaydı. Hámmesi waqtınsha. Sonlıqtan anajanlarımızdıń, mehribanlarımızdıń barında qádirine jetip, olardıń kewil keypiyatın kótereyik. Qolımızdan kelgenshe jılı sóz sóyleyik. Telefonnıń ekranı sınbasın dep antiudar bastırǵansha, mamamnıń kewli sınbasın dep ara-tura mamamnan sorayıq. "Mama, qayeriń awırıp tur? Bolnicaǵa jatıp al, kittay lechenie al" dep sorayıq. Telefon túsip ketse, qaptalı qırılıp ketedi ǵo dep chexol alǵansha, hár bayramda anamızǵa 150 000 somǵa bir kóylek tiktirip turayıq, aǵayin. Analarımızdıń barına shúkir. Mına jerde turǵan usı anamızǵa shapalaq urmay-aq qoyıń. Ózińizdiń anańızdıń húrmetine bir shapalaq, qoshamet urıp qoyıń. Marhamat, kelin-kúyew. Tursınbay menen Gúlnaranıń anasına tayarlap qoyǵan kishigirim sawǵası usı. Marhamat, Bayram Perdebaev repertuarınan «Ata-ana» qosıǵı menen sawǵamızdı tapsırıp qoyamız. Toylarıń múbárek bolsın. Marhamat. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Janıńnan keshseń de, arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Demleri ǵániymet hár bir adamnıń, máńgige jaynamas ómirdiń gúli. Qánekey, bolalsam ata-anamnıń beliniń mádarı, kóziniń nurı. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman. mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen. Salamatlıq tileymiz. Baxtımızǵa mehriban anajanlarımız aman bolsın. Ómir gúllerindey ashılıp, aldımızda aman-saw júre bergeysizler, anajanlar. Raxmet. Marhamat, kelin-kúyew óz orınlarımızdı iyelep otırıp alsaq boladı. Anajanlarımızǵa ruxsat beremiz. Búgingi toyımızdıń ájayıp bolıp ótiwi ushın óz úlesin qosıwǵa kelip otqan qaraqalpaq estrada juldızları. Qala berse, qaraqalpaq estradasınıń ájayıp qosıqlarında ájayıp ayaq oyınlardı payda etip, elimizdiń, xalqımızdıń razılıǵın alıp, pátiyasın alıp júrgen Elton Show jigitleri de búgin toyda xızmette. Búgin toyda ortaǵa shıǵıp tilek aytılmaydı, ortaǵa shıǵıp sawǵa tapsırılmaydı. Tileklerdi otırǵan jerde aytamız, sawǵalardı kelin-kúyewdiń stolına aparıp tapsırasız. Men náwbetti Qarekeńniń shaqqan jigitleri, minekey, Elton Show jigitlerine bereyin. Marhamat! Elton Show jigitlerine qol shappatlawlarıńız, xoshametlerimiz urıp qoyamız da, toyımızdı ashıq dep járiyalap, qaraqalpaq estrada juldızı Maqset Xojasov aǵamızdıń ájayıp qosıqları menen toydı baslaymız. Toylar múbárek bolsın, qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Yoshlı qosıqlar toy miymanlarınıń húrmetine. Sırlı názer kózdiń qumarı yańlı, jan dúnyamdı berermen, júzi gúl yańlı. Janım shiyrin sózdiń qurbanı yańlı, misli juldız kibi túrlener yarım. Gúlim, gúlim, perishte gúlim, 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 júzim gúlim, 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 perishte gúlim, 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 eh, júzim gúlim. Baxıtqa tolı bul kúnler kózleri, bir demde biyleydi ózine meni. Shın mehirge tolı kúnler kózleri, ádiwlep hásteler, abaylar meni. Gúlim, gúlim, perishte gúlim, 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 júzim gúlim, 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 perishte gúlim, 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 eh, júzim gúlim. Ey, Ájaǵası Salamat penen attan toyxanamızda. Salamat ájaǵası qutlaydı, marhamat. Júzim gúlim. Gúlim, gúlim, perishte gúlim, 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 júzim gúlim, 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 perishte gúlim, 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 eh, júzim gúlim. aǵası Salamat qutlıqlaydı bárshe qádirdanlarımız, húrmetli marhamat. Quwımsań meniń, baxtımsań meniń, muhabbat jolında jaqtımsań meniń. Aytqan sózlerimdi tıńlap nazlana, mıyıq tartıp turasań sen azǵana. Táǵdir tárezisi teń tursa ǵana, óziń menen baxıtlı bolarman. Aytqan sózlerimdi tıńlap nazlana, mıyıq tartıp turasań sen azǵana. Táǵdir tárezisi teń tursa ǵana, óziń menen baxıtlı bolarman. Quwımsań meniń, baxtımsań meniń, muhabbat jolında jaqtımsań meniń. Quwımsań meniń, baxtımsań meniń, muhabbat jolında jaqtımsań meniń. Mánzilge asıǵar tırnalar, quwlar, kúnler óter, ómir toqtamay zuwlar. Aylana ma izge bul qızıq jıllar, qıyalıy shiyrin oyǵa talarman. Quwımsań meniń, baxtımsań meniń, muhabbat jolında jaqtımsań meniń. Quwımsań meniń, baxtımsań meniń, muhabbat jolında jaqtımsań meniń. Hey, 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 hey. Oh, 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 oh. Quwımsań meniń, baxtımsań meniń, muhabbat jolında jaqtımsań meniń. Quwımsań meniń, baxtımsań meniń, muhabbat jolında jaqtımsań meniń. Sadatdin aǵamızdıń dayıları qutlıqlaydı. Qıpshaqlardıń atınan ájayıp qosıqlarımız dawam ettiremiz. Toylar toyǵa ulassın deymiz. Kókiregimde tawsılıp tózim, tar qápeske sıymay tur sezim. Qanda óziń, arıwda óziń, gózzallıǵıń naz eter janım. Láblerińe tiygendey kesar, aq tamaǵıń búlkildep qosar. Alınǵanday ǵaybana posa, qálbim kúyip ot eser janım. Qálbim kúyip ot eser janım. Zamir aǵamız qutlıqlaydı toyımızdı, miymanı, marhamat. Basılǵanda názik qádemiń, shınjırı bar kewil sádebiń, sıylasıǵıń, iybe-ádebiń biyhush etip qıynaydı janım. Kóksi jánnet sendey arıwdı, nur jamalım súymek parızdur. Bostanına kewil baǵımnıń talwas áylep aq eter janım. Talwas áylep aq eter janım. Jáne de jaslarımızdı qutlıqlaw ushın estradamızdıń ájayıp wákilleriniń biri Sherzat Aytmuratov ájayıp qosıqları menen qutlıqlaydı jaslarımızdı. Toylar múbárek bolsın deymiz. Qosılıp atqan jaslar baxıtlı bolsın, marhamat. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Ájayıp sazlar, qosıqlar, oyın-zawıqlar dawam etedi. Sárwi boylı sárbinaz, jarasadı erke naz. Kórsem sulıw kórkińdi, qıs kúnlerim bolar jaz. Sárwi boylı sárbinaz, jarasadı erke naz. Kórsem sulıw kórkińdi, qıs kúnlerim bolar jaz. Tolǵan ayday júzleriń, shaqmaq kibi kózleriń. Kóz salıptı sendegi, kórsem deymen tek ózim. Ashıq boldım men saǵan, ármanımsań ańsaǵan. Súygenimdi kózimnen uqqanıńa ırzaman. Ashıq boldım men saǵan, ármanımsań ańsaǵan. Súygenimdi kózimnen uqqanıńa ırzaman. Unatqanman sol qızdı, kózi gáwhar qundızdı. Almaspayman hátteki aspandaǵı juldızdı. Unatqanman sol qızdı, kózi gáwhar qundızdı. Almaspayman hátteki aspandaǵı juldızdı. Tolǵan ayday júzleriń, shaqmaq kibi kózleriń. Kóz salıptı sendegi, kórsem deymen tek ózim. Ashıq boldım men saǵan, ármanımsań ańsaǵan. Súygenimdi kózimnen uqqanıńa ırzaman. Ashıq boldım men saǵan, ármanımsań ańsaǵan. Súygenimdi kózimnen uqqanıńa ırzaman. Ashıq boldım men saǵan, ármanımsań ańsaǵan. Súygenimdi kózimnen uqqanıńa ırzaman. Ashıq boldım men saǵan, ármanımsań ańsaǵan. Súygenimdi kózimnen uqqanıńa ırzaman. Jáne de ájayıp sazlarımız bar. Toylar múbárek bolsın. Sazende shertkendey jaǵımlı sazdı, sen yoshlı kúleseń, sesleriń nazlı, esleter kóldegi aq quba ǵazdı. Naz benen dolandıń óziń, ázizim. Shertkendey jaǵımlı sazdı, kúleseń, sesleriń nazlı, esleter aq quba ǵazdı. Naz benen dolandıń óziń, ázizim. Insan bunsha yarǵa ashıq, ashıq bolar ma? Júzleriń gúl dóngen qızıl anar ma? Baxıt qusı bizge de kelip qonar ma? Dúnyada teńi joq óziń, ázizim. Baxıt qusı bizge de kelip qonar ma? Dúnyada teńi joq óziń, ázizim. Shertkendey jaǵımlı sazdı, kúleseń, sesleriń nazlı, esleter aq quba ǵazdı. Naz benen dolandıń óziń, ázizim. Tawıstay Júregiń shiyrin, ármansız qandırar yarıńnıń miyrin. Quyashtay kúlimler kóziń, ázizim, hámmeden xoshirey óziń, ázizim. Quyashtay kúlimler kóziń, ázizim, hámmeden xoshirey óziń, ázizim. Shertkendey jaǵımlı sazdı, kúleseń, sesleriń nazlı, esleter aqquw, ǵazdı. Naz benen dolandıń óziń, ázizim. Shertkendey jaǵımlı sazdı, kúleseń, sesleriń nazlı, esleter aqquw, ǵazdı. Naz benen dolandıń óziń, ázizim. Shertkendey jaǵımlı sazdı, kúleseń, sesleriń nazlı, esleter aqquw, ǵazdı. Naz benen dolandıń óziń, ázizim. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Bárshe toy miymanları oyın-sawaǵımızǵa mirát etemiz. Muhabbattıń baǵlarında súyip súyilmek baxıtdur. Talpınıp júrek júrekke, janıp ıshqıńda janıp tur. Baǵlardı júrsem aralap, gúller bezep átirapımdı, sol gúllerden nápes alıp, kesireyip dáwrandı. Bul júrek, háy, bul júrek, saǵınıp tur bul júrek. Háwirimdi sen kelip bas, tınısh tappas bul júrek. Bul júrek, háy, bul júrek, saǵınıp tur bul júrek. Háwirimdi sen kelip bas, tınısh tappas bul júrek. Muń bar búlbil nalasında, saz shertip tar sayasında, sulıw súwreti salınǵan kewlimniń aynasında. Jandı órtegen qıynaǵı maǵan unadı negedur, kútiwden men sharshamayman, eger bolsam súygen yarım. Bul júrek, háy, bul júrek, saǵınıp tur bul júrek. Háwirimdi sen kelip bas, tınısh tappas bul júrek. Bul júrek, háy, bul júrek, saǵınıp tur bul júrek. Háwirimdi sen kelip bas, tınısh tappas bul júrek. Bul júrek, háy, bul júrek, saǵınıp tur bul júrek. Háwirimdi sen kelip bas, tınısh tappas bul júrek. Bul júrek, háy, bul júrek, saǵınıp tur bul júrek. Háwirimdi sen kelip bas, tınısh tappas bul júrek. Bul júrek, háy, bul júrek, saǵınıp tur bul júrek. Háwirimdi sen kelip bas, tınısh tappas bul júrek. Bul júrek, háy, bul júrek, saǵınıp tur bul júrek. Háwirimdi sen kelip bas, tınısh tappas bul júrek. Salamat bolsın, bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Jáne qosıqlarımızdı Gúlnara kelinimizdiń inisi búgin sawǵa tayarlap kelgen eken. Qaraqalpaq estradasınıń ájayıp wákili, qol shappalaq, xoshametlerińiz kerek, ázizler. Endi ǵana talantı jas jigitlerimizdiń biri Anvar Quwanıshbaev inimizdiń ájayıp qosıqları tayın bolsa, marhamat, birgelikte. esitemiz. Estradamızdıń ájayıp wákili ózleriniń ájayıp qosıqları menen óz ıqlasbentleriniń júrek tórinen orın alıp júrgen qoy bala ǵo. Marhamat, Elton Show jigitleri tayın bolsaq, ortanı keńnen ashıp alamız da, ájayıp ayaq oyın, Anvar birazdan soń aytadı. Elton Show jigitleriniń lezginka ayaq oyını, onnan soń náwbetti DJ, muzıkant, solist Radik aǵamızǵa beremiz. Toylar múbárek, kettik al. Toylar múbárek bolsın deymiz, marhamat, jáne de qosıqlarımızdı búgingi toyımızdıń qádirli miymanlarınıń atınan dawam ettiremiz. Marhamat, búgingi toyımızdıń qádirli miymanı Roza apamızǵa atınan ájayıp yosh qosıqlarımızǵa náwbetlerimizdi beremiz. Toylar toylarǵa ulassın deymiz. Roza apamızdıń húrmetine marhamat. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa shaqırıp qalamız. Usı bir toydıń sen ushın, qudasham, модный boldım, модный boldım. Roza apamızdıń atınan. Joq deme, kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasham, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydep-búydep maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasham, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydep-búydep maǵan tiydi. Roza apa, yosh! Ho, ho, hey! Sózimniń qısqası, я тебя люблю. Если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Qudasha, ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, sen ushın maǵan. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydep-búydep maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydep-búydep maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydep-búydep maǵan tiydi. Jıltır kóylek jarasıp ústińe, qudasha, мощный, jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi, ádemi biylep. Áńgime salsam úydep-búydep maǵan tiydi. Jáne marhamat, Jumat aǵamızdıń atınan, kúyew balası Jumat aǵamızdıń sorawları boyınsha. Jáne marhamat, Alawatdinniń balası Murat qutlıqlaydı, Murattıń atınan dawam ettiremiz. Alawatdinniń balası Murattıń atınan. Jáne de Jalǵastıń jorası Nurlımurat. Jalǵastıń jorası Nurlımurat Yoshua. Jatıwın súygen ol gúller qıyalı áni. Alawatdinniń balası Murattıń atınan. Qızıl rawshan. Jalǵastıń jorası Nurlımurat. Ásem rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Qalarday bolam kóz jasım, júzimdi alsam, náp-názik buralǵan. Ózińseń gúl árman. Alawatdinniń balası Murat, Jalǵastıń jorası Nurlımurat. Ласковый май, basta turmas ayawlı jastıǵım-ay. Qızıl rawshan qulpırǵan senseń baǵım. Senseń, senshi janım, janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Qalarday bolam kóz jasım, júzimdi alsam, náp-názik buralǵan. Ózińseń gúl árman. Jáne marhamat, Gúlnara kelinimizdiń bárshe klasslasları qutlıqlaydı. Bekanıń atınan dawam ettiremiz. Qalaberse, toyımızdıń qádirli miymanları, Tursınbaydıń da klasslas joraları, 94-ler Yoshuamız, marhamat, qáneke. Gúlnaranıń klasslasları, bárshe klasslasları Bekanıń atınan, Tursınbaydıń klası. 94-ler Yoshuamız. I see the satisfaction in your eyes. Hum, bum, bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why you shot me so damn well? Rum, bum, bum. You shot me, then you got me, and I'm like, damn. Yeah, rum, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes. Hum, bum, bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why? Another face, no sympathy from me. You turn me into your enemy. I see. I wanna talk about it. Gúlnara kelinimizdiń klasslasları, bárshe klasslarımızdı qutlıqlaydı. Bekanıń atınan dawam ettiremiz. Tursınbaydıń klasslas joraları, 94-ler Yoshuamız. You play me like nobody. You were everything for me. Yeah. You shot me so damn. You shot me, then you got me, and I'm like, damn, yeah, rum, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes. Hum, bum, bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why you shot me so damn well? Yeah, rum, bum, bum. You shot me, then you got me, and I'm like, damn, yeah, rum, bum, bum. I see the satisfaction in your eyes. Hum, bum, bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, oh why, oh why? Jáne marhamat, Tursınbaydıń klasslas jorası Ádilbektiń atınan sorawları boyınsha dawam ettiremiz. Toylar toylarǵa ulassın. Búgingi toyımızdıń qádirli miymanı Tursınbaydıń klasslas jorası Ádilbektiń atınan, Ádilbek Yoshuamız, marhamat. Зарубежный jaslarımızdıń húrmetine. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out, my hump, my hump, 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 my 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 lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump. Ádilbek ustamız, Ádilbektiń atınan. Jáne marhamat, qosıqlarımızdı Tursınbaydıń bárshe armeyskiy joralarınıń atınan dawam ettiremiz. Tursınbaydıń armeyskiy joraları, bárshe armeysklerde jáne licey joralarınıń da atınan sorawlar boyınsha. Licey joraları armeyskiy joralarınıń atınan. Gúlnaranıń klasslası Beka qutlıqlaydı. Tursınbaydıń armeysklerdiniń atınan, qalaberse, licey joralarınıń atınan marhamat. Tursınbaydıń armeyskiy joralarınıń atınan, jáne de licey joraları, Gúlnaranıń klasslası Beka ustamız. Jáne de marhamat, Tursınbaydıń universitet magistr gruppalas joralarınıń atınan sorawları boyınsha jáne de yoshlı qosıqlarımızǵa náwbetlerimizdi beremiz. Toylar toylarǵa ulassın. Tursınbaydıń universitet magistr gruppalas joralarınıń atınan magistr gruppa yashamız. Toy toyǵa ulassın deymiz, marhamat. Ákesi tayır, молодец, красавчик, менен ayırdıń. Shirkin, mınaw quwanısh toyınıń qutlıqlawǵa kelip turǵan túri. Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Baqdáwlet degen, Nurdáwlet degen klasslaslarım da bar. Aq paket penen, kók paket penen satqınlarım da bar. Aǵayin, saw bolıńlar. Aǵayin, saw bolıńlar. Tamada, dalada hesh kim júrgen joq pa? Pardon, oficiant, tez esikti qulpla. Aypul tólep jatar jaǵdayım joq. Qanday dayım, toyshı kúyim joq pa? Aq kóylek kiygen, kók kóylek kiygen qurbılarım da bar. Baqdáwlet degen, Nurdáwlet degen klasslaslarım da bar. Magistr gruppanıń atınan. Penen satqınlarım da bar. Aǵayin, saw bolıńlar. Jáne de marhamat, qosıqlarımızdı Murındıq atası Batır aǵamızdıń atınan sorawları boyınsha dawam ettiremiz. Murındıq atası Batır aǵamızdıń atınan jáne de 94ler. Tursınbaydıń klasslas jorası Dawıt qutlıqlaydı. Dawıttıń atınan dawam ettiremiz. Murındıq atası Batır aǵa Yoshaev, 94ler, klasslası Dawıt. Dalası, ilimpazlar qalası, qaraqalpaq elinen men Kegeyli balası. Iya, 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 qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Iya, iya, qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Toyxanamız miymanları, 94lerdiń sorawları boyınsha jáne de Murındıq atası Batır aǵamızdıń sorawları boyınsha boladı deydi yashkamız, qánekey. Aha, Batır aǵayız. Murındıq atası, qala berse, 94-jıl Dawıttıń sorawları boyınsha boladı deydi, marhamat. Óstim Ámiw boyında, hesh qayǵı joq oyımda. Qosıq aytıp elimniń bayramında, toyında. Óstim Ámiw boyında, hesh qayǵı joq oyımda. Qosıq aytıp elimniń bayramında, toyında. Iya, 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 iya. Aha, yashamız, qánekey. Meniń qara qalpaǵım. Iya, iya, qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Opa! Jáne de marhamat, Dawıttıń atınan qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. 94ler, Tursınbaydıń klasslası Dawıttıń atınan, qala berse, Tursınbaydıń bóleleri Ilham, Ilyas, Dástan qutlıqlaydı. Bóleler Ilham, Ilyas, Dástannıń atınan. Toylar múbárek bolsın deymiz, marhamat. Bitpeytin taslar, bitpeytin baslar. Sen tiyispeytin zat bar, hesh kim, hesh kimge aytpa, asta там это, а где твой план, чтоб всё это заработало? Tursınbaydıń 94 klasslas joraları sorawlar boyınsha. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Men тым kettim arıqtap, joq, я не больной. Отстань, ты не доживёшь до утра даже. Всю дрянь выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно всё делаешь, шаг, где реагенты, чекни глаза. В кармане пятка и пятка, toqta. 94ler, Tursınbaydıń klasslas jorası Dawıttıń atınan. Jáne de Tursınbaydıń bóleleri Ilham, Ilyas, Dástan qutlıqlaydı. Там наполовину как Тирион. Все злые, будто бы учили Слизерин. Тез, тез, тезірек. Надо бы по-быстрому отправить визеры. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было нам, не хватило тизера. Расписанные планы на стикерах, не презирай. Гризли заморозки, грёбаный под сигарет. Суровые гризли любили конфет. Забыли сентимент, притупили логику. В кармане только пять, на хот-ноги. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой довольны, веки под свинцом без паники. Если углубляться, то помимо анатомии сегодня познакомились с ботаникой. Хули жаспын, хули кеттік бәрін таста. Сондықтан да Қазақстанда бір ғана панда. Бұл қазақи пропаганда, 5000 қалтамда. Қайдан тапсам да сенің қалаңда шайқалады орнынан. Саған да орын бар, армандар орындал соңда. Сенбегендер сорыңдар, қалтамда тек қана 5К, тоқта. Jáne de marhamat, qosıqlarımızdı Tursınbaydıń inisi Jalǵasbaydıń atınan qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Qala berse, Jáne de bóleleri Dástan, Ilyas, Ilhamnıń atınan dawam ettiremiz. Dástan, Ilyas, Ilham bóleleri, tuwısqan inisi Jalǵasbay, jáne de Gúlnaranıń bárshe klasslas jigit-qızlarınıń da atınan sorawları boyınsha зарубежный. Gúlnaranıń klasslasları, jigit-qızlarınıń atınan. А также поздравляю сегодняшнее бракосочетание Турсунбай и Гульнара. Поздравляем молодожёнов сегодняшним бракосочетанием. Не стесняемся, друзья, не слышно. Техас Декор поздравляет сегодняшним бракосочетанием Турсунбай и Гульнары. Tursınbaydıń bárshe doslarınıń sorawları boyınsha toyxanamızda jay qosıqlarımızdı молодежь eshemiz. Одноклассники Турсунбай поздравляет сегодняшнее бракосочетание. Sultanbek toyxanası Bek Sultannıń sorawları boyınsha ishemiz. Tursınbaydıń inisi Jalǵasbay qutlıqlaydı bóleleriniń atınan Dástan, Ilyas, Ilham. Gúlnaranıń bárshe klasslas jigit-qızlarınıń atınan. Salamat bolıńlar, ey, oynaǵan ayaq-qollarıńız sharshamasın, terlegen, minekey, terlep-tepship, ortada sekirip oynap, makiyajlar aǵıp ketpesin, qızlar, abaylań. Shashlardı ukladka etip, bárshesi búgin sup-sulıw kelgen eken. Al, aǵayin, endi orınlarımızda otırıp, iyelep otırıp alamız. Babajanovtıń jigitleri óz orınların iyelep, rakursların turıp aladı. Búgin toyǵa sawǵalar alǵan eken. Apa, úyde stenki bar ma? Stenki bar ma úyde? Stenki bar. Stenkige posuda jıynap atırsız ba? Toldı ma ya ele tolmaǵan jeri bar ma? Sol tolmaǵan jerine búgin toltırayıq. Ana jerde gileń хрустальный podarkiler bar eken. У нас есть женские подарки. Ну, men ortaǵa igranı baslamastan aldın Tursınbay menen Gúlnaranıń ózin shaqırayın. Bir ortaǵa shıǵıp, olar hám bir otıra bermey-aq qoysın, ya, toyı bolıp atır. Bir shapalaq, xoshamet bolsın. Tursınbay menen Gúlnaraǵa shapalaq, xoshamet urıp turamız. Kettik al. Stop, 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 stop. Hámmemiz birge muzıkanıń tempine túsip, ana bir basqa eldiń toylarına usap, bizler hám qızdırıp, bizdiń toyımız hám kórsin, qaraqalpaqtıń toyı qanday bolatının. Tursınbay, qosıq qoyǵanda, Tursınbay, kelinshegińiz benen bir qosıqtıń ritmine túsip oynap kelesiz, yaqshı ma? Áy, mınaw oynamaydı-aw mınaw. Bolajaq zamdekan ǵo mınaw, qara, túrdi qara, точный matematika, fizika ǵo mınaw, úsh par, potok ǵo mınawdıń túri. Tayın bolsaq, muzıka, maestro, kettik al! Kelemiz. Tursınbay, Gúlnaraǵa shapalaq qayda? Birge. Hop! Shapalaq! Shapalaq! Gúlnara men Tursınbay. Gúlnara menen Tursınbay. Búgin toyı bolıp atır. Gúlnar menen Tursınbay. Shapalaqlar bolıp tursın. Shapalaq. Domalaqlar bolıp tursın. Tursınbaydıń toyında. Mátibay aǵam saw bolsın! Ey, janlarım, raxmet. Ne, ana kisi ne, malaqayın sheshpeydi? Negizi shash bar ma? Oy, dedim, jaqında ǵana ana norka ne, qımbat pa dedim, sheshpey júr ǵo. Al, Tursınbay, Gúlnara, toylarıńız oń bolsın. Ma, mınaw ayna. Óziń alǵan sawǵań ózińe qaratıp qoyayın. Tak, bılay qılamız. Házir Tursınbay betten kelgenler. Búgin shańaraqta Tursınbay shańaraqtıń bası boladı, semyanıń kúshi boladı deytinler bir shapalaq urayıq qáne. Házir men sizlerge soraw beremen. Soraw bergen waqtımda juwap beriw ushın bir adım aldıǵa taslaysız. Mısal ushın, men shańaraqta bir soraw qoyaman ekewińizge. Kim sol nárseni birinshi baslaǵan bolsa, bir adım aldıǵa taslaydı. Kettik al, olay bolsa, eń birinshi tanısayıq dep SMS jazǵan kim? Aw, ásterek ata beri, напор men ata. Jibereyip tur, taslaydı ǵoy ánerge. Yaq, men tanısa almayman, jumısım kóp, men ele oqıwım kerek, IELTSqa tapsıraman degen kim? Aytıp atpan ǵoy, áne. Sonda da, Tursın, Gúlnara, men seni unataman, tanıspasaq bolmaydı degen kim? Ekewimiz shańaraq qurıp, baxıtlı bolayıq degen kim? Balalarımız kóp bolıp, úbirli-shúbirli bolayıq degen kim? Úbirli-shúbirli balalardı tuwaman degen kim? Raxmet. Shapalaq urayıqshı mına ekewine. Молодец ǵoy mına ekewi, biraq. Naǵız abıyǵa babı 50ge 50. Tursınbay aǵa, чуть-чуть задний basıp jiber, aǵa. Kelemiz artlaw, aynanayın, allar. Endi bir-birimizge qarayıq. Молодец, bir-birimizge qarayıq. Muhabbatıńız máńgi bolsın. Sizlerdiń toyıńızdı basqarıp atqanına oǵada quwanıshlıman, inshalla. Tursınbay, kelinshegiń atı kim? Gúlnara. Gúlnara. Kúyewińizdiń atı kim? Endi ayta almayman da. Al, kúyewiń atın aytpaysań, mashalla. Kórdiń ba, kúyewiniń atın aytpay. Bizdetiki наглый Abbaz deydi ǵoy, наглый úydegine. Молодец. Erteń aytatın bolıp keteseń, bir 15 jıldan arqayın bola ber. Наглый, e, Táke dep shaqıratın bolasań. Tursınbay degen neshe hárip? Matematikada islemeysiz ba sizler? Sabaq beredi ещё bul kisiler bar ma? Tursınbay, Tursınbay degen neshe hárip? Toǵız. Tursınbay degen toǵız hárip deydi. Shapalaq ur. Tursınbay degen toǵız hárip pe? Segiz hárip. Gúlnara degen neshe hárip? Jeti. Áne, matematik, kórdiń ba? Jeti hárip сразу. Endi Gúlnara degen jeti hárip. Sol Gúlnaranıń hár bir háribine házir kúyewińizge, kelinshegińizge kommentariya baslaysız. Yaǵnıy G háribinen baslanǵan kelinshegińizge kommentariya. G. Gózzal. Tınısh otır, Gózzal. Aytpay otıramız. Gózzal. U. Ádebiyattan xabarı joq ta bulardıń. Matematika ǵoy, til, korenniń astı. L. Lalagúl dep atır, ya? Shıǵa qoysayshı ornınan, ne qalsań ǵoy. N. Anda beli kittay qızlardı ne deydi? N. Názik. Názik deydi. A. Ayım. Ayım, oybo! Tápishki ǵo deseń, ya, mınaw, ya, házili. Tak, ır, ır, ır. Bir gúl bar ǵo, ırdan baslanatın, qanday? Negizi mınaw sonday ma? Sóytip oylanadı ǵoy, ya? Soraw berip bolıp turasań ǵoy betine qarap. Tak, baslayıq. Tursınbay, T. Yadıma es. Qoyshı, oynamay-aq qoyshı ǵoy oyındı. Tak, bılay qılayıq. Házir Tursınbay óziniń tuwısqanlarınan, qurbı-qurdaslarınan bes qızdı yamasa ájapasın, yamasa kishesin, yamasa apaların shaqırsın. Odan keyin Gúlnara besew-besew, общий 10 qızdı ortaǵa shaqıramız. Aǵayin-tuwısqanlardıń arasınan. Men tanımayman, siz bárin tanıysız. Qurbı-qurdasıńnan, kollektivińnen ulıwma bes qızdı shaqırıwıń kerek. Júreginde otı bar qızlardan, kelinsheklerden kisheleriń kete beredi. Kim? Negizi aǵayinlerdi qatnasasań ba, sen tanıysań ǵoy, ya, negizi? Birinshisi kim? Tak, klasstaǵılardan shıǵıp. Parqı joq. Balalar emes endi, qızlardı shıǵarayıq. Ana jerde женский sawǵa bar eken, qızlar alıp ketsin. Birinshi bolıp qurbı-qurdas aǵayinlerden shaqırsań boladı. Anaw kók kóylekte júripti ǵoy, mine, ashpan, qara. Meni kórsin dep специально bılay-bılay ótip atır. Kim? Ózleri bilip shıǵadı ǵoy, klassta. Oh, ózleri bilip shıǵadı eken, короче. Gúlnara shaqırsın. Gúlnaranıń tuwısqanlarınan, aǵayin betinen, klasstıń qızı, подружkalardan birinshi bolıp, самая позитивная kim? Tańsulıw menen Ramuza, Ziyada. Birimlep ayta ber, birimlep. Birinshisi? Tańsulıw. Tańsulıw degen qız. Kelemiz ortaǵa. Tańsulıw, muzıka. Tańsulıw degen qız bar deydi. Shıqshı. Böyle gelmiş, böyle gitmez o kadar. Aha. Beni aşka düşman etme. Yok, yok, canım. Raxmet. Toǵızınshı potokqa ketip baratqanda ketip baratır ǵoy. Oynap barıw degen joq. Yaqshı. Tak, endi jigit shaqırsın. Tursınbay. Kim? Súnnet. Súnnet degen jigit bar deydi. Muzıka, Súnnetjan. Qiz boshidan tangalar, shovillab, yor yor aytsa yangalar, yurak yondi. Jandı. Молодец, mınaw úndemegennen úydey bále shıǵadı, kórdiń be? Dep qoyadı ózi. Ekinshi qız. Kishem Qarshıǵa. Kishem Qarshıǵa. Qarshıǵa degen kishesi bar eken. Kishemiz Qarshıǵa. Идёмте ortaǵa. Oyna, biyle. Aspanda tırnalar baradı, aylarda. Jay, ana, meshitke baratqanda aytıp ǵoy, sol oynap keleyikshi, ay, búgin toy emes pe? Серьёзный bolıp shıqpayıqshı. Jorańdı shaqırshı, bir stoldıń ústine minip oynaytuǵın bir jigit shaqırshı. Sáken. Sáken degen jigit bar deydi. Muzıka, Sáken! Ay, ay, ay. Ey! Biyle! Oybay! Áne! Молодцы! Jáke, sheship taslap oyna, Sáken! Raxmet, raxmet. Sizler hám muǵallimsiz-aw, ya, sizlerdi hám muǵallim deydi-aw, ya. Oynaǵanın kórdiń be, dep qoyadı anaw. Yaqshı. Tak, úshinshi qız. Sál úlkenlew bola ber. Kete beredi, ana 80-ge shıqqanlarınan kim? Qońsımız Biybi apa. Úy, qońsılardıń qońsısı, qońsılardıń arasındaǵı eń qıytı Biybi apa! Awılıńdan alıp qashaman. Kelemiz, Biybi apa. Ómirlik yarıń bolaman, Aysara. Awılıńnan alıp qashaman, júregińe ot salaman, ómirlik yarıń bolaman, Biybi apa. Sulıwlarda sulıwım sen, urıp turǵan júregim sen. Júre ǵoyshı, tez-tez kele ǵoyshı, tez-tez. Oynaydı degenge jiberip tur ǵoy ortadan. Biybi apanıń qasına seniń bir Mátibay degen ájaǵań bar edi ǵo. Mátibay aǵa qayaqta? Ortaǵa Mátibay красавчик kiyatır. Oyna, baba. Raxmet, kel, kel, kel. Aw. Abaza, raxmet saǵan, ay. Meni mirát etkenińe raxmet, kim bar ene? Haw, igra oynamaptı, kel, haw, iniń komandasına ót, igra. Mınaw ne qılıp júr? Shayshama? Tórtinshi qız. Ramuza. Ramuza, muzıka, maestro, Rama. Raxmet. Kıpıtay bolıp tur, yaman oynaydı eken, diń-diń dep qoyadı. Ramuzanı kıtay dep prikollamań sizler. Xalıqta gáp bar. Kishkentay sháynek, zato tez qaynaydı, úlken sháynekke qaraǵanda. Súwretke túsirip qoya ber deydi. Janım, красавчик ózi, Matıwbay degen jigit. Tórtinshi jigit. Timur, magistr. Timur, magistr. Al kiyatır, Tima. Tima, oynap kelshi. Shake, shake, madam, shake. Madam, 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 shake. Shake, shake, madam, shake. Madam, madam. Raxmet. Tima, sen oynadıń ba, júrdiń be házir? Qaysısı boldı? Ekewiniń hám ishinde me, ózim túsinip ala beremen. Endi qız betten jáne bir qız kerek. Gruppamdaǵı Ziyada. Gruppasındaǵı Ziyada degen qız bar deydi. Shapalaq, qoshemet, Zikosh. Oyna! Opa! Raxmet, молодец. Sen bir úlkenlew, uzınlaw, bir 1,5 metrliktey poдружkalariń bar ma? Gileń 0,5 eken, ya, sendegi? Tak, tórt. Endi mına Mátibaydıń qasına, Mátibay aǵa, aǵayinlerden Tursınbay ushın shıǵatuǵın jáne bir qurdasıńızdı shaqırıń. Kim bar, aǵa? Ózińniń qurdasıńnan bir jigitti shaqır. Erkek adamlardan bolsa da boladı, qızlardan hám. Kim? Dayım. Sen ba? Júr, shaqırıp atır seni dayınıń qatını. Raxmet, molodec. Dayıńızdıń ómirlik joldası. Apa, jaqınlań. Atıńız? Rayxan. Mınaw Rayxan emes, mınaw. Mınaw Rayxan, mınaw. Oyındı baslaymız. Kelin-kúyew artqa turamız. Oyınnıń qatnasıwshıları bir-birimizdiń qollarımızdı ustaymız. Aw, vals boladı házir, arqayın bola ber. Bir-birimizdiń qollarımızdı ustap alamız. Hámme bir-birin domalaq bolayıq, domalaq, domalaq, aha. Kelin-kúyew, artlaw turamız. Sen jaqınlasıp tura bermey, apań qolın ustashı, aw. Stop. Bılay qılayıq. Gósh may, gósh may bolıp aralasayıq. Jigit-qızlar aralasıp, bir qız, bir jigitten turıp alamız. Muzıka maestro, tez-tez. Bir qız, bir jigit. Aralasıp, aralasıp, aha. Ay, molodцы. Áne, ortanı maksimalnıy ashıń, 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 ashıń. Qollardı jiberiń. Hámme ońǵa burılıń. Ońǵa. Aha. Oyınnıń shárti, DJ qosıq qoyadı. Usı krugtı aylanıp júrip oynaymız. Mátibay aǵa, glavnıy, sizlerge túsindirsem boldı. Muzıka toqtap qalǵanda, Máteke, ekew desem, eki adam qushaqlasıp qalıw kerek. Úshew desem, úsh adam, onday emes, mınaw от души kúlip tur dep. Ásten qushaqlaysań dep, yaqshı ma? Kim qushaqlasa almay qaladı, sol oyınnan shıǵıp ketedi. Kettik, muzıka, aylan. Aylanıp oynaymız, bárekella. Sharshama, tek sharshama. Ayaq-qolıń talsa da. Julqınıp bir biyleyik. Mátibay aǵa, bas. Hop. Sharshamay, sharshamay. Ayaq-qolıń talsa da. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Opa! Oynayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin. Qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bay... Stop! Úshew, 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 úshew. Úshew dep atpan. Haw, tandır shıqqır-aw, kelsheshi mınayaqqa. Haw, óle berme, ne bar? Aw, mınayaqqa. Ay! Aw, anayaqqa bar. Bar. He? Áne, áne, áne. Úshew deydi, úshew. Bilmeymen, áytewir, birew. Ana óldi, ortadaǵı óldi, ana demi qısılıp atır, anaǵan qara, ana. Qaldı ana ortada. Raxmet. Mına jigitke ruxsat bere qoyayıq, ya? Qapa bolma. Bir jigit oyınımızdan shıǵıp ketedi. Úshew dedim ǵo men. Mınaw от души, mınanı ustap alǵan dep. Dep. Dálshe kettik. Muzıka, bas. Aylan, kettik. Hayat jarqıtıp tınbaysań. Meni bunsha qıynaysań. Hayat jarqıtıp tınbaysań. Mátibay aǵa, bas. Opa! Stop! Ekew, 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 ekew! Haw, ekew, Mátibay, ekew, Mátibay! Mátibay! Mátush! Ekew! Aman bol, júre ber, ya, astan bola ber. Molodec, mınaw úyshi ustaydı birewdi. Jáne anayaqtan birew qolın sozadı ǵoy dep, ne? Mátibaydıń appetiti beton, kórdiń ba? Dálshe kettik, aylan! Ye! 77-degi Mátibay Kegeyli! Shapalaq! Qolına túpirip qoydı ещё. Mati, стой! Soda! Dale, dale, dum, dale. Stop! Birew, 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 haw, birew, haw. Way, way. Mátibay, birew! Bir! Birew degen hesh kimdi qushaqlamaysań, óziń qalasań. Mınanı ustap aladı dep, ya? Apa, moynıń awırmadı ma? Oybay, deydi. Dálshe ketti, aylan! Muzıka! And this how we gonna do it. Dale. One, two, three, four. Uno, dos, tres. I know you want me. Now I want you. I know you want me. You know I want you. I know you. Stop! Úshew, úshew. Три, три, три. Úshew, úshew. Úshew. Aw, úshew. Aw, aw, aw. Aw, bismilla, bismilla. Óldi, óldi mınalar. Aw, úshew. Aw, úsh, úsh. Ё-моё, boldı. Eki qız, raxmet, eki qız, raxmet. Eki qız, raxmet. Bilemen, sizler túsindim. Mınaw sizlerdi satıp ketti, ya? Mınaw sizlerdi satıp ketti. Aqquwdı atpa, dostıń satpa degen. Eki qızdı qushaqlawǵa boladı, bul eki balanı qushaqlaydı. Eki qız, oyınımızdan shıǵıp ketesiz, ókpelemeymiz, sawǵalarıńızdı alıp ketesiz. Tak, neshew qaldı? Mınaw ózi menen ózi, mına kisi bar ma? Diyqanshılıq ǵo mınaniki, ya, arqayın júripti. Tak, neshew qaldı? Úsh bala, úsh qız. Общий. Bala-shaǵa qarap otır anda. Qáne bala-shaǵań? Mátibaydıń bala-shaǵası, bir shapalaq urıp qoyayıq. Quda qálese, papamız birinshi orındı aladı. Dálshe ketti. Muzıka, kettik al. Altı adam qaldı. Kúshler teńge-teń. Úsh jigit, úsh qız. Sol, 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 sol. Stop, besew, besew, besew. Kóshede qap qoydıń ba? Jańa ayttım ǵo saǵan, aqquwdı atpa, dostıń satpa, aldıńa keldi al, ne boldı? Podarkasın ákel qızdıń. Molodec, qap qoydı ǵo mınaw. Qapın jawıp tasladıńız ǵo. Haw, haw, mınalar, haw, qoy, hay. Ha, bala, ha, uyat boladı ol, ha. Bala-shaǵa qarap tur. Dálshe kettik. Muzıka. Andijanskiy polka. Sındır. Ras. Hop. Ha. Chop, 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 chop. Tórtew, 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 tórtew. Birew shıǵarıp jiber. Birew kerek emes, birew kerek emes. Shıǵar. Isırıp jiber birewdi. Apa, kórdiń be? Ózi uyalmay oynap seni shıǵarıp jiberdi. Еще dayınıń qatını dep qoyadı seni. Ey, uyattı, ey, bala-shaǵa qarap tur, uyat boladı, uyat boladı. Tak, házir mınanday boladı, qara. Oynaymız, qarap tur. Toqtap turshı. Oynap atqanda úshew deymen, aramızda birew jenskiy rod, sonı shıǵarıp jiber, yaqshı ma? Dálshe kettik, bas sal. Úsh qız, bir qız. Sizlar, barno yigit, sho'x qizlar, Vatanim guli sizlar, barno yigit, sho'x qizlar. Zamonimda ozod qush, davraga tush, davraga tush. Zamonimda ozod qush, davraga tush, davraga tush. Stop, úshew, úshew. Erkektiń psixologiyası ǵoy, ne qılaysań? Mátibaydı alıp qalayıq, ózlerimiz oynaytın edik ǵoy, mına qız shıǵarıp jiberip, ya. Mátibaydıń sawǵasın ber. Jáne birewin ákelshi, birewin bersek az boladı. Biziń Mátibay ájaǵama eki sawǵa bereyik. Влажный салфетка, aǵa, siz ushın. Endi qaydan bileyin, Tursınbaydıń alǵanı ǵoy, qayaqtan aytasań maǵan. Bılay qılamız. Házir ekew deymen. Kóremiz, kim oyında qaladı. Qaysıńız qazayaqlı isleysiz? Aw, mınaw urı sorasıp ketti ǵoy mınaw. Dálshe muzıka! Shapalaq bolıp tursın, qánekey, final! Kim qaladı? Sáken ay! Su, su, su! Arasınan shıqpa, arasınan shıqpa. Ana ekewi bir-birin qushaqlaydı házir. Kirip ket arasına. Opa! Hop! Stop! Ekew, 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 ekew. Raxmet, Sákendiki oyınnan shıǵıp ketedi. Mına saǵat aynanı bershi. Kerek emes bir zat berip jibereyikshi. Shapalaq urayıq, Sáken, molodec. Aw, bala-shaǵa qarap turıptı ǵoy, otıra ǵoyshı. Apa, ustap otırshı mınanı, ustap otırshı, baylap tastańızshı usı jerge. Eń sońǵı shárt. Jigit против qız, jaqınlaymız bir-birimizge. Bir-birimizdiń kózimizge qaraymız. Глаза на глаза. Ana tóbelesetin ringde turǵanday turamız, серьёзный. UFC W105. Oń qaptal. Atıń kim edi? Timur. Seniki? Bipka. Atın umıtıp qaldım. Oń qaptalda Tima, shep qaptalda Bipka. Eń sońǵı shárt. Sizlerdiń házir mıyıńızdıń shaqqanlıǵın tekserip kóremiz. Tek úshke deyin sanap oynaymız. Úsh, bir, eki, úsh, bir, eki, úsh, tórt joq. Ásten oynawǵa bolmaydı, tez oynaw kerek. Kim sanawda aljasıp ketse, sol shıǵıp ketedi. Tayın bolsaq, i, úsh. Сразу úsh deydi ǵoy mınaw. Bir, eki, úsh. Bir, eki, úsh. Tima, jaqınla. Kettik. Bir. Eki. Úsh. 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 Bir. Shapalaq urayıq. Ekewi de нормально. Aha. Bipka sál albırap turıptı. Endi bir ketedi. Ay, palatańa! Men házir qaytıp ketemen házir, bar ma? Anaw quwasız qaladı izin. Bir ketedi, ekini alıp tastaymız. Eki joq. Ekiniń ornına ápshiw deymiz. Bir ketedi, eki joq. Ekiniń ornına ápshiw deymiz. Bir, ápshiw, úsh. Bir, ápshiw, úsh. Eki joq. Ekiniń ornına ápshiw deyseń. Kettik. Bir. Ápshiw. Úsh. Bir. Ápshiw. Úsh. Bir. Ápshiw. Ápshiw. Bir ketedi. Ápshiw ketedi. Úsh joq. Úshtiń ornına поцелуй. Bir, ápshiw, úsh joq. Úshtiń ornına поцелуй. Ástene qara. Bir ketedi. Odan keyin ekiniń ornına ápshiw, úshtiń ornına dep súyip jiberemiz, boldı. Поцелуй, да, на русском языке поцелуй. Seni Qudayǵa tapsırdım. Meni kimge tapsırdıń, Alla? Siz. Поцелуй emes, dep súyip jiberiw kerek. Давай, давай. На русском, так, короче, sonday. Orıssha súyiw degen ne boladı? Как называется на русском языке? Любовь. Любовь, joq, bosh, ózim deydi. Любовь emes. Поцелуй emes deymiz da. Вот, сделаем такой. Поняла, да? Aha. Bir. Апчу. Ásten súysinshi, ásten, ásten. Eki ret súyip qoydı dep qoyadı ещё. Kettik. Bir. Апчу. Bir. Апчу. Bir. Апчу. Bir. Поцелуй. Sochiladi shovillab, yor-yor aytsa yangalar, yurak yondi lovillab. Biz boshidan. Raxmet. Ekinshi orın, qazayaqlardıń, ya. Bershi sen. Yaqshı, nanan berse, nanan ber, hámmesin bershi. Birinshi orın, bári sizge shapalaq, qoshemet urıp qoyayıq. Молодцы. Raxmet. Tima, sen búginnen baslap sen. Qaysı Tima dese, qatın Tima deymiz. Raxmet, kelin-kúyewler óz orınlarıńızǵa barıp alsańız boladı. Ájayıp namalarımız, qosıqlarımız jańlaydı. Birazdan soń kelin-kúyew valsi. Oǵan shekem 15 minutlıq muzıkalı tánepis. Marhamat, qosıqtamız. Anvar Quwanıshbaev inimizdiń qosıqları. Marhamat. Sarı, sarılma, meni bunsha mensinbe. Sarı, sarı, sarı alma, júrekti otqa salma, meni bunsha mensinbe, bir kúni yadsız qalma. Kóshemizdi toltırıp arman-berman ótti bir qız. Júrisleri basqasha, maǵan júdá jaqtı sol qız. Kózimdi qızdırdı ma, barǵım keler tez izinen. Meni de jaqtıradı, bilinip tur-aw kózinen. Kóshemizdi toltırıp arman-berman ótti bir qız. Júrisleri basqasha, maǵan júdá jaqtı sol qız. Kózimdi qızdırdı ma, barǵım keler tez izinen. Meni de jaqtıradı, bilinip tur-aw kózinen. Sarı, sarı, sarı alma, júrekti otqa salma, meni bunsha mensinbe, bir kúni yadsız qalma. Sarı, sarı, sarı alma, júrekti otqa salma, meni bunsha mensinbe, bir kúni yadsız qalma. Muhabbat degenleri qıynap-qıynap keler meni. Izińnen júre berip ayaqlarım tozdı endi. Sabırım, taqatım da báribir de tawsılıptı. Kelindi súygenim-aw, jeteyik baxıtqa endi. Muhabbat degenleri qıynap-qıynap keler meni. Izińnen júre berip ayaqlarım tozdı endi. Sabırım, taqatım da báribir de tawsılıptı. Kelindi súygenim-aw, jeteyik baxıtqa endi. Sarı, sarı, sarı alma, júrekti otqa salma, meni bunsha mensinbe, bir kúni yadsız qalma. Sarı, sarı, sarı alma, júrekti otqa salma, meni bunsha mensinbe, bir kúni yadsız qalma. Jáne marhamat, klasslas joraları Jalǵastıń atınan sorawları boyınsha dawam ettiremiz. Toy toyǵa ulassın deymiz, marhamat. Jalǵas klasslas jorasınıń atınan. Hay, ay, ay, hay, ya. Sırlarımnan ketti aǵajıya. Súygen birdey beretin-aw. Qayda sol tátti gezler-ay? Hay, ay, ay, hay, ya. Qalamnan tawsılmaytın sıy. Klasslas jorası Jalǵastıń atınan, Jalǵas yashańız, toy toyǵa ulassın. Qayda sol tátti gezler-ay? 93 penen 94, 95-ten ótkender, 96 jetini baslarınan keshkender, 98 toǵızda tusawların keskender, sol bir shaqlar qayda? Kúndiz-túni asıq penen fishka, sega oynaytın, feya, feya, Periyzat, vitaminge toymaytın, sóytip bir ármanǵa jetiwdi oylaytın, sol bir shaqlar qayda? Hay, ay, ay, hay, ya. Qalamnan tawsılmaytın sıya. Tamasha biziń nostalgiya-aw. Qayda sol tátti gezler-ay? Hay, ay, ay, hay, ya. Sırlarımnan ketti aǵajıya. Súygen birdey beretin-aw. Qayda sol tátti gezler-ay? 93 penen 94, 95-ten ótkender, 96 jetini baslarınan keshkender, 98 toǵızda tusawların keskender, sol bir shaqlar qayda? Kúndiz-túni asıq penen fishka, sega oynaytın, feya, feya, Periyzat, vitaminge toymaytın, sóytip bir ármanǵa jetiwdi oylaytın, sol bir shaqlar qayda? Klasslası Jalǵastıń atınan. Sol bir shaqlar qayda? Al, klasslaslar qayda? Jáne marhamat, klasslasları Islam, Amir, Jadra, Turdıgúldiń atınan sorawları boyınsha dawam ettiremiz. Islam, Amir, Jadra, Turdıgúl klasslaslarınıń atınan. Toylar múbárek bolsın deymiz, marhamat. Opmay, opmay, mınalarıń qayda? Opmay, opmay. Opmay, opmay. Tursınbek dosım, baxıt tileymen, úbirli-shúbirli bol. Toyıń qutlı bolsın, kelin bilen baxıtlı bol, uǵıl-qızıń kóp bolsın. Hámme waqıt usınday, eń jaman kúnleriń usınday bolsın, Allahım. Klasslaslar biyle quwanıshlı kúnde hárniń sózine tiydi. Tursınbay qurdasım, baxıtlı bol, qosqanıń menen qosaǵarı, úbirli-shúbirli bol. Qaraqalpaqstanǵa, Ózbekstanǵa belgili bir semyalardıń biri bolıń. Ata-anańızǵa xızmetli buyırsın, baxıtlı bol, jora, от души. Tursınbay jora, búgingi bolıp atırǵan toyıń qutlı, oń bola bersin. Baxıtlı shańaraqlardıń biri bolıp jetiskeysen. Keyingi toylarıń bes toylar bola bersin, jora. Baxıtlı bolǵaysań. Qaraqalpaqstanda ataǵı shıqqan, abıroyı ataǵınan joqarı bolǵan bir shańaraqlardıń biri bolǵaysań. Tursınbay aǵa, baxıtlı bol, kishem menen qosaǵarıp, usı hárdayım kelsek toylarıńızda keleyik. Baxıtlı bolıń. Sózime mán berme, renjime bizlerge. Klasslaslar biyle. Búgin seniń jaqsı niyetińe toyıńa jıynap atırǵan ekenbiz. Mına toylar oń bolsın. Mına matematika Matematika fakultettiń jaslar kollektiviniń atınan seni shın júregimnen qutlıqlap qalaman. Qudayım qurdas penen ósip ón, xızmetiń ata-anańa teńdey buyırsın. Baxıtlı bol. Marhamat, kúyew balaları Abat Kamaldıń atınan dawam ettiremiz. Kúyew balası Abat Kamaldıń. Qáyinim Tursınbay, Gúlnara, baxıt toyıń qutlı bolsın. Endigi jılı, Quda qálese, alla toyıńa kelgeymiz. Dúnyadaǵı eń jaqsı baxıttı, baxıtlar tileymen sizlerge. Baxıt toyıńız qutlı bolsın. Qızlar narkotik, ballar narkotik, men narkotik. Qızlar narkotik, ballar narkotik, men narkotik. Qızlar narkotik, ballar narkotik, men. Gúlnara, klasslas, baxıtlı bol, qurdas penen aldımızda aman bol, baxıtlı bol. Altın, altın, men altın, qızlar altın. Men Klasslasım, jáne de qońsım Gúlnara, búgin turmısqa shıǵıp atırǵan kúniń eken, búgin toyıń eken, ómir jasıń uzaq bolsın, aldımızda bárha baxıtlı bol, aman bol, saw bol, Qudaydıń densawlıq sawlıǵı. Klasslas joraları Ádilbek, Islam, Amir. Gúlnaranıń bárshe klasslas jigit-qızlar. Qurdasımız Tursınbay, sol baxıt toyıńızǵa kelgenbiz. Baxıtlı bolıń, ilayım, sol. Eń jaqsı tilekler tilegi tileymen. Toy zor bolıp atır, raxmet, saw bolıń. Я Версаче, стал богаче, едем в клуб быстро, батыр-пачеме. Белый дым залетает в танцпол, мои чики рядом, топим газпол. Здесь красивых девчонок городов, мы кидаем. Jora, qurdas penen baxıtlı bol, ata-anań aldında hadal xızmetlerińiz buyırsın. Ata-anań aldında aman bolıń, ata-anań sizlerdiń aldında aman bolsın. Qudayım Alla sol Qaraqalpaqstan eline belgili úlken bir shańaraq bolıp jetise beriń. Tursınbay, Quda qálese, peshi toylarda kórise bereyik. Gúlnara, toy qutlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Qurdasım menen baxıtlı bolsın. Baxıtlı bolıń. Bar, assalawma áleykum. Búgingi mına Tursınbay joramız penen Gúlnara qurdasımızdıń toyına kelip otırǵan bárshe miymanlar. Búgin mine Tursınbay joramız benen Gúlnara qurdasımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, túbi bir, shaqası mıń bolıp, ata-anasına hadal xızmet etsin. Toylar oń bolsın hámmege. Eski әннің ырғағымен, жаңа әнді бастайын мен. 90-жылдары гитарасын қолға алып, әрбір жігіт әнге салған. Búgin qızımız Gúlnara menen kúyew balamız Tursınbaydıń qosılıw baxıt toyı bolıp atırǵan eken. Qudayım ómir jası uzaq bolsın, densawlıqları bekkem bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, xızmetleri eki jaqqa teńnen buyırsın. Qudayım usı jańaǵı toyları toyǵa ulasıp, quda-qudaǵay, toylarıńız qutlı bolǵay, Qudayım. Mına kelsek, toylarǵa kelgeymiz, jaqsı niyetlerińizge kelgeymiz, Qudayım. Endigi jılı kelsek, usınday alla toyına kelgeymiz, Qudayım. Jaslarımız baxıtlı bolǵay, ónip óssin. Түнгі таңды жалғады, сұлуларға жалындап, серенада аңдыдық, әрбір жігіт әнге салған. Осы бір Búgin biziń Maylbay inim menen Venera kelinimniń quwanıshlı kúnine kelip otırǵan ekenbiz, mına eki jas sebepli, Qudayım. Sińlime baxıt tileymen, densawlıq tileymen, kúyew bala ekewi úbirli-shúbirli bolsın, ózlerine ósip, eń aldınǵı shańaraqlardıń biri bolsın. Qudayım, densawlıqları jaqsı bolsın, mına quda-qudaǵaylarımız aman bolsın, toyları jáne bir márte qutlı bolsın. Qudayım, barlıq waqıtta usı aqlıq kórip, shawlıq kórip, solardıń qızıqların teńdey hámmemiz kórip júre bergeymiz. Densawlıq, mına kelgen qonaqlardıń bárine raxmet aytaman. Qosıqlarıńızǵa náwbet beremiz. Toy toyǵa ulassın deymiz, marhamat. Bunıń menen jas úlkenlerimiz bári jaqsı tileklerdi aytıp atır, bári qabıl bolsın. Qarındasımız Gúlnara menen kúyew balamız Tursınbayǵa eń jaqsı tileklerdi tileymen, baxıtlı bolsın. Toylar oń. Gúlnara kelinimizdiń bárshe Bárshe klaslas jigit-qızlardıń atınan, balalar, qızlardıń jańǵız Bekanıń atınan. Tursınbay menen kelinimiz Gúlnaranıń toyları ózlerine oń bola bersin. Qudayım, usı eki jas ózleri de ósip-ónip, dúnyadaǵı eń aldaǵı kelin-kúyewler bolıp jetisilsin. Usı úylerge kelsek, hámme waqıt jaqsı kúnlerine, toylarına kele bereyik. Qudayım, baxıtlı semya bolǵay. Gúlnaranıń klaslas balalar, qızlar, Yushaev. Jiyenimiz benen Gúlnara kelinimiz baxıtlı bolsın, Qudayım qosılǵanı menen qosa qarısın, baxıtlı bolsın, xızmetleri eki jaqqa teńdey buyırǵay, Qudayım qatarınıń aldı bolǵaysız. Minekey, shańaraq qurıp atırsız, qurǵan shańaraqlarıńız biyik bolǵay, keregeńiz keń bolǵay. Qudayım ózlerińizden ósip-ónip, Qudayım sizlerden apam menen jezdem aqlıq súyiw nesip etkey, aqlıq kórgen kúnlerinde jaqsı kúnlerdiń gúwası bolıp, quwanıshların birge bólisiw nesip etkey. Asadbek bóleler qutlıqlaydı, marhamat, máreke sorawları boyınsha. Mına apam menen jezdemiz balasın úylendirip, toy berip atır. Qudayım toyları toyǵa ulassın. Tursınbay menen sol kelinimiz baxıtlı bolsın, ósip-ónsin, qatarınıń aldı bolsın. Eki jaqqa teńdey xızmeti buyırsın. Barlıq waqıtta kelsek, usınday, usı shańaraqqa jaqsı niyet toylarǵa keleyik. Toyları toyǵa ulassın. Balalar baxıtlı bolsın. Estelik bar ǵoy áli, qaytıp almas shaqlar-ay. Qurǵan júrek, birin-biri súygen júrek sizlerge ol baxıt tilep, qarındasıń da mennen bildiredi tilek. Ájaǵamız Tursınbay, kishemiz Gúlnara, baxıtlı bolıń, baxıt tileymen. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay. Bayram Asadbek, Tursınbaydıń bóleleriniń atınan. Shashımda biyhude chinuri, 99 Jiguli, astımda jańa. Qızlarǵa baratın qara tún, terezesin qaǵatın gezler-ay, bala. Sulıw qızlar qaydasıń, sol bayaǵı? Sende jaylı estelik bar ǵoy áli, qayta oralmas shaqlar-ay. Júrek tuwlap jatqan-ay, tátli gezler qaydasıń, sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli, qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay. Bólelerdiń atınan, bóleler Bayram Asadbek aǵamız. Tursınbaydıń klasslas jorası Ǵaniydiń atınan, Ǵaniy aǵamız, marhamat, qánekey. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp. Tursınbaydıń klasslas jorası Ǵaniy, Ǵaniydiń atınan. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp biylesin. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Sulıw qızlar qaydasıń, júrek seni ańsaday, altın jaqut taǵayın qollarıńa qaqshamay. Júregińiz men dese, qarap turmay endishe, biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. bileymiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Jáne marhamat, Gúlnara kelinimizdiń bárshe klasslaslarınıń atınan dawam ettiremiz. Balalar, qızlarınıń atınan sorawları boyınsha dawam ettiremiz. Toy qolasın. Gúlnara kelinimizdiń bárshe klasslasları qutlıqlaydı. Balaları, qızlarınıń atınan marhamat. Ziyomusic.com taqdim etadi. Ay, tarakucha bakucha, oid boma chumucha, tarakucha bakucha, oid boma chumucha, oy yari neptore, Quran maya pucha, oy yari neptore, Quran maya pucha, digi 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 maso, ikho ona yambato, digi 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 maso, ikho ona yambato, dushmene dasenam, alo alo kurenam, yana zulmay mazakam, bira hala kurenam, zulmay mazakam, bira hala kurenam. Slemani maldumali, nigahlam bu chavkali, Slemani maldumali, nigahlam bu chavkali, chavkalim doziyawa, kashinem na behali, chavkalim doziyawa, kashinem na behali. Digi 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 maso, ikho ona yambato, digi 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 maso, ikho ona yambato, dushmene dasenam, alo alo kurenam, yana kulame mazakam, kashirake arjenam, ay jwani girishka, abi amsal jin benim, abi amsal jin benim. Qurban edim. Kurdistan sharda shari, aman garam bu yari. Kurdistan sharda shari, aman garam bu yari. Yarakim doziyawa, dinim baluti khwari. Yarakim doziyawa, dinim baluti khwari. Ay, digi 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 maso, ikho ma dozi maso, digi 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 maso, ikho ma dozi maso. Yanchweni bu harzana, hatta dagatam maso, dilo mandalani, bu yaragala, dazalam boynalani, bu yaragala, dazalam boynalani. Hey, digi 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 maso, ikho ma dozi maso, digi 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 maso, digi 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 digi. Ziyomusic.com birinchi musiqiy. Jáne marhamat, Tursınbaydıń jorası Salawat, Zarinanıń atınan sorawları boyınsha qaraqalpaqsha qosıqlarımızǵa náwbet beremiz. Muhabbat. Salawat, Zarina qutlıqlaydı. Sayraǵan búlbil edim, sol baǵdaǵı qızıl gúllerden saylaǵanım sen ediń. Sayrayın búlbil bolıp, janım qapa kewlińen. Saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma súygen yarıńnan. Bara almadım qasıńa, bara almadım, toya almadım júzińe, janım, qarap toya almadım. Bara almadım qasıńa, bara almadım. Saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma súygen yarıńa. Telmirip qarap turǵan kózlerińdi saǵındım. Súydim seni janım degen. keshir meni. Bara almadım qasıńa, bara almadım, toya almadım júzińe, janım, qarap toya almadım. Bara almadım qasıńa, bara almadım, saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma súygen yarıńa. Bara almadım qasıńa, bara almadım, toya almadım júzińe, janım, qarap toya almadım. Bara almadım qasıńa, bara almadım, saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma súygen yarıńa. Keshir, janım, keshir meni. Toylarıńız múbárek bolsın, oynaǵan ayaq qollarıńız hesh qashan sharshamasın. Sizlerdiń de úyińizde toy bolsın, jaqsı kún bolsın. Usınday qılıp sekirip oynaw sizlerdiń úyińizge de nesip eylesin deymiz. Sanawlı minutlarǵa óz orınlarımızǵa otırıp alsaq, jas úlken aǵajanlarımız, anajanlarımız óz orınların iyelep otırıp aladı. Babajan studiyasınıń professional operator jigitleri menen ortamızda, Babajan studiyasınıń professional operator jigitleri menen kelin-kúyew valsin tamashalaytuǵın waqıt jetip keldi. Eger qıyın bolmasa, Tursınbay hám de Gúlnaranı ortaǵa shaqıramız. Birinshi kelin-kúyewlerimizden toy tilekleri, al onnan soń kelin-kúyew valsine de náwbetti beremiz. Marhamat, kelin-kúyew, ortaǵa jıynalamız. Tursınbaydıń ata-anasına, Gúlnaranıń da ata-anasına, doslarına aytajaq tilekleri bar. Marhamat, kelin-kúyewlerimizden toy tilegin esitip, kelin-kúyew valsin tamashalayıq. Marhamat. Áwelem bar, hámmeńizge úlken raxmet. Sol bizdi sıylap, kishigirim kárxanamızǵa sıylap kelip otırǵan ekensiz. Hámmeńizge mıńnan mıń raxmet. Sol bizde barsaq kelsek, sol toylarǵa barayıq. Eń jaman kúnimiz usınday bolsın. Hámmeńizge usınday kúnler nesip etiwin tilep qalaman. Hámmeńizge bir márte raxmet, jáne bir márte. Mine, búgin bizlerdiń baxıtlı kúnimizge kelip otırǵan ekensiz. Hámmeńizge raxmet. Boldı. Azǵantay sóyleydi. Salamat bolǵaysız. Negedur kelin-kúyewlerimiz tilek aytqanda fonogramma shapalaqtıń dawısın esitip atırmız. Original qol shapalaq qoshamet urıp qoyamız. Altın saray toyxanası orayı kelin-kúyewlerimizdi kútip atır. Marhamat, Tursınbay, Gúlnaraǵa ortaǵa shaqırlaymız. Kishkentay balalar sál shetlep shıǵıp turayıq endi. Ájaǵa menen kishe vals oynap alsın. Oǵan deyin kishkentay balalar óz orınların iyelep otırıp alsın. Sebebi házirdegi kelin-kúyew valsin biz Instagram hám de YouTube tarmaqlarına qoyamız. Eń sulıw kelin-kúyew valsi bolsın, eń sulıw professional jumıs bolsın. Xızmetińizde Babajanov studiyası, Altın saray toyxanası, qala berse, Texas dekor duyımlarına raxmet. Kelin-kúyew valsin birgelikte tamashalaymız. Jaslar baxıtlı bolsın. Marhamat. Jaslar toyımızdıń kelin-kúyew valsin atqarıw ushın men náwbetti estradamızdıń ájayıp wákili, qaraqalpaq eliniń súyikli perzenti Sherzadbek Aymuratovqa beremiz. Marhamat. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, qushqıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aynalayın ay júzińe, biypar boldım ózińe, úmitdarman men ózińe, máyli bol janım ózińe. Máyli bol janım ózińe. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip oynıńa. Xanzada qızdıń tumarın, taǵıp qoy janım moynıńa. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip oyınıńa. Xanzada qızdıń tumarı, taǵıp qoy janım moynıńa, moynıńa. Aydan da arıw jamalım, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń. Aydan da arıw jamalım, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń, ózimniń. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, xosh qılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Ay mańlayım, ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińe, máyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Altın saray administraciyası atınan kelin-kúyewlerge baxıt tileymiz, bir ómirge baxıtlı bolǵaysızlar. Marhamat, jáne de ájayıp qosıqlarımızdı búgingi toyımızdıń qádirli miymanlarınıń atınan dawam ettiremiz. Ayapbergen inimizdiń atınan marhamat, qánekey, sorawlar boyınsha toyxanamızda russkiy, zarubejnıy qosıqlarımızǵa náwbet beremiz. Toylar múbárek bolsın deymiz. Marhamat, inisi Ayapbergen inimizdiń atınan. Marhamat, qánekey. Ayapbergen atınan, inisi Ayapbergen Yoshaev. Каждый день делаю это мокрое. Я убираю звёзды, делаю чистый мир. Все свои понты для нас уже на левел. Не удивишься, у нас снова залетит. Погнали на problems. Снова всем этим огнём, нет, я не плавлюсь. Ты такая нежная, но я для тебя каплюсь. Суки ожидают, что кого-то я расслаблю. Я рядом, но ещё тебя не видел на Мы танцуем у бара. Я рядом, но ещё тебя не видел на Мы танцуем у бара. Я рядом, но ещё тебя не видел на Ayapbergen inisi atınan sorawlar boyınsha toy qolastı. Qánekey, jaslar, yashańız, marhamat. Jáne marhamat, qosıqlarımızdı 94-leri Dawıt, Aqsúngil klasslaslarınıń atınan dawam ettiremiz. Klasslas jorası Dawıt, Aqsúngildiń atınan, jáne de jalǵız klasslas jorasınıń atınan Alisher Allamergenov. Klasslasları 94-lerge ushıramız. Dawıt Aqsúńgiy, Jalǵas klasslası. Ishki sırlarımdı qálem sezgendey, qıyal baǵınan tabarman seni. Ózimshe saǵınıp, qolım jetkende, ketkenińde, mennen ketkenińde. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. 94-ler klasslası Dawıt Aqsúńgiy. Jáne Tursınbaydıń klasslası Jalǵas ushıramız. Hey! Hey, hey, hey! Meyli kúnlerimde jalǵız qal endi, ármanım ensiz. Dártli kúnlerimde qızǵanıp seni súyer edim men. Sezbediń be, janım, sezbediń be? Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Klasslaslar, ushıramız. Toy toyǵa ulassın deymiz. Hey, hey, hey! Muhabbatım meniń, muhabbatım. Jáne marhamat, qosıqlarımızdı Razatdin aǵamızdıń atınan dawam ettiremiz. Qasayaqlardıń atınan qaraqalpaqshasın dawam ettiremiz. Razatdin aǵa Yoshaev, Qasayaqlardıń húrmetine. Qasayaqlar yosh! Shayqalar awıldıń baǵı. Hop, hop! Júregimde sol qızdıń daǵı. Say boyında jılwa naz benen suw almaǵa keledi taǵı. Say boyında jılwa naz benen suw almaǵa keledi taǵı. Kúlip qarap naz benen baǵı, júregime ıshq otı jaǵıp. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Sıńǵırlaǵan háykel túymesi, jeńgesiniń sulıw biykeshi. Ashıq bolıp qalar kórgenler, say boyınıń ol qız erkesi. Ashıq bolıp qalar kórgenler, say boyınıń ol qız erkesi. Kúlip qarap naz benen baǵıp, júregime ıshq otın jaǵıp. kibi aǵıp. Jarasadı shatırash kóylegi, sol qız keler suw kibi aǵıp. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Qayda, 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 boldım shayda sendey ayǵa. Tursınbaydıń klaslas joraları Baxa, Zayırbektiń atınan dawam ettiremiz. Sorawları boyınsha Zarubejnıy, Baxa, Zayırbek. Tursınbaydıń klaslas joraları, yoshımız, toylar múbárek bolsın deymiz. Baxa, Zayırbek. 0 to 100. I dey go 0 to 100. Shawty, let me tell you something. When I jump on the ground, when the flow get the jumping, when the track get the pumping, it dey mess up your country. I dey MC Hammer, hammer, blow this for your camera, camera. Remember they want like Coupe, me they do like Coupe, me they three like Coupe, me they four like Coupe. To your ex-girlfriend Coupe, to your ex-boyfriend Coupe, to a hater Coupe, Coupe. Drop, drop, drop the bass. Tell me what would you thinking? Tell me what would you thinking? Round here we the kingpin. You no go disturb this thing. You no go mess up my energy. Your talk no go reach me. I dey stand by God. Drop, drop, drop the bass. Baxa, Zayırbek, klaslaslar, qutlıqlaydı, marhamat, toy bolsın deymiz. Jaslarımız, yoshımız. Drop, drop, drop the bass. Drop, drop, drop the bass. The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor. The bass and the Jáne de marhamat, qosıqlarımızdı Tursınbaydıń inisi Jalǵasbaydıń húrmetine, Jalǵasbay, yoshımız, toy bolsın. Jaslarımızdıń húrmetine, Jalǵasbaydıń atınan. Tursınbaydıń inisi Jalǵasbay. Tell me where the freaks at. We get that bass thumping, people jumping all over the world. We got them speakers pumping, let me trumpet for the woman with curves. Got that freak flow, freak show. Welcome to the circus. Let the leaders lead, preachers preach. Welcome to the circus. Close the curtains on them if they're acting like they never heard it. See, we do this for a purpose, just to keep that fire burning. And we don't need no water, let that mother, mother burn. Timmy, play your trumpet, let the people go berserk. Y'all should tell me what I know. Bitch better have my money. Big down, call me on my blood. Pay me what you want it. Ballin' bigger than LeBron. Bitch better have my money. Who y'all think y'all frontin' on? Like blah, blah, blah. Tursınbaydıń inisi Jalǵasbay, yoshımız, toy bolsın deymiz. Jáne de Gúlnara kelinimizdiń bárshe klaslas balaları, qızlarınıń húrmetine. Jalǵasbay inisiniń atınan marhamat, qánekey. Toylar toylarǵa ulassın, inisi Jalǵasbay, Tursınbaydıń inisi Jalǵasbaydıń atınan. Jáne de Gúlnara kelinimizdiń bárshe klasslasları, shayıq balaları, qızlarınıń atınan Beka qutlıqlaydı. Jalǵasbayımız qutlıqlaydı, toy-toyǵa ulassın deymiz, marhamat. Jáne de bárshe Gúlnara kelinimizdiń klasslaslarınıń atınan marhamat, bárshe klasslas balaları, qızları. Beka qutlıqlaydı, Bekanıń da atınan. Toylar múbárek bolsın, sorawları boyınsha jaslarımızdıń húrmetine зарубежный qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Qánekey, jaslar, yashańız. Jalǵastıń joraları qutlıqlaydı, marhamat, Nurlımurat jorasınıń atınan dawam ettiremiz. Jalǵastıń jorası Nurlımurat. Ol gúller qıyal áni. Al meniń súygen arıwım qızıl rawshan. Gúlim, ásem rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Jalǵastıń jorası Nurlımurattıń atınan. Ózińe araylım, baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Xabarday bolam kóz jazıp júzim balzam. Náp-názik buralǵan. Ózińseń gúl árman. Jalǵastıń jorası Nurlımurattıń atınan. Biz edik áwenge ласковый май. Basta turmas ayawlı jastıǵım-ay. Qızıl rawshan qulpırǵan senseń baǵım. Senseń, senshi, janım. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan. Qarlarday bolar kóz jasım, júzim balzam. Náp-názik buralǵan. Ózińseń gúl árman. Oy, Oshaq Nurlımurattıń atınan. Universitet gruppasınıń atınan dawam ettiremiz. Tursınbaydıń universitet gruppası. Саша, модный болдым, модный болдым. Joq deme kóriktim, súyiktim desem, qasıma kelshi, janım-aw desem, súyiktim desem. Universitet gruppa Oshaǵımız. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe qudasha, мощный jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe qudasha, мощный jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Sózimniń qısqası, я тебя люблю. Если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Qudasha, ońasha sózim bar saǵan, súyemen ózińdi, qulaq sal maǵan, senshi maǵan. Universitet gruppasınıń atınan. Jıltır kóylek, jarasıp ústińe qudasha, мощный jay ǵana sóyle. Janıńa barsam qalay ketedi ádemi biylep. Áńgime salsam úytip-búytip maǵan tiydi. Tursınbaydıń ájapaları Shınıgúl, Ziliyxanıń atınan, Jalǵas inisiniń atınan toyxanamızda eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqqa náwbet beremiz, toylar toylarǵa ulassın deymiz. Tursınbaydıń ájapaları Shınıgúl, Ziliyxanıń atınan, inisi Jalǵasbaydıń húrmetine eń sońǵı qosıqlar. What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump. Gúlnara kelinimizdiń bárshe klasslas jigit-qızlarınıń atınan. Little lump. My hump, my hump. My hump, my hump. My hump, my hump. Spending all your money on me. She's got me spending. Oh, spending all your money on me, on me, on me. What you gonna do with all that junk, all that junk inside that trunk? I'ma get, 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 get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump, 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 hump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my lovely little lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Spending all your money on me. My hump, my hump, hump, my hump, my hump. I wouldn't leave a lump. My hump, my hump, my hump, my hump, my hump, my hump. Raxmet, húrmetli miymanlar, saw bolıńlar deymiz. Usınıń menen búgingi toyımızǵa arnalǵan saz-sáwbetlerimizdi juwmaqlandırıp qalamız. Endigi toylarda kóriskenshe aman bolıńlar, saw bolıńlar. Álbette, kelin-kúyewlerimiz ájayıp qol shapalaqlar astında birgelikte toyxanamızdan shıǵarıp salayıq. Marhamat, kelin-kúyewlerdi shıǵarıp salamız.